Te tataro. N te ingabong aio, ti a te Minita man te MWYSSA, e a kairira n te taromauri, ara taromauri n te ingabong aio. Te Minita. Ko rabwa Honourable Speaker, ti a tataro. Tamara are i karawa, ti karabwako n tamaroan te ingabong aio ngkai ko a tia ni kawakinira ao n raonira ma ara utu n te tairiki ae a tia n nako, ao ni karokoira n te ingabong aio ma am bwaintangira te maiu ao te marurung ae teimatoa nakoira ni kabane. Ti teimatoa ni kakaitau ibukin te mwiokoaki are ko a tia n anganira rinanon nanoia kaain Kiribati bwa ti na riki bwa taani mwiokoaki ngaira ibukiia ao ni karaoi tabera ni kabane nakon am kantaninga. Ti karabwako riki ibukin teimatoan te rau i aon abara aio. Tamara are i karawa, ti tataro ao ni bubuti nakoim n te ingabong aio. Imwain ae ti na waakin ara bowi ao ti bubutiko bwa ko na kakabwaiara ngaira aikai ni kabane, te Speaker, ara Beretitenti, te Kauoman ni Beretitenti, Minita, te Leader n te Kaitara, taan tei ni kabane, ao ni kabane ake iai mwiokoaia ae kakawaki ibukin maroro ake ti na waakini n te bong aio, bwa ti na buokaki ni mwaakam rinanon te Tamnei ae Raoiroi bwa e na kairira n ara maroro ni kabane. Kakabwaiara bwa ti na kona ni maroro ao n reitaki ma tarira ao mwanera i nanon te auti n te tai aio, ibukin kabwaian ara tautaeka, abara Kiribati ao riki ara botannaomata. Anganira iango ao namakin aika raoiroi ibukiia ara botannaomata, ibukin karekean ma kateimatoan te kukurei n aia utu nako. Ti tataro riki ibukiia kaain Kiribati ni kabane aika mena i aon aban nako Kiribati ao i tinanikun Kiribati, bwa ko na raoniia n aia waaki ni kabane n taabo ake a mena iai n te tai aio. Ti keiaki i matam ao ti butiko bwa ko na kabwarai arora aika aki tau i matam. Ti tangiriko Tamara are i karawa ma Natim ae Iesu Kristo, ao aikai ara tataro ake ti a taekin nakoim imwain ara bowi aio, n aran Natim ae Iesu Kristo. Amen. Tamara are i karawa. Iai am point of order, Leader n te Kaitara, Honourable Tessie Lambourne. Ko rabwa te Speaker, ti a reitia kamauri moa nakoira ao nakoia taan rabakau ake a mena i rarikira ao kaain Kiribati ni kabane. Ti a bane moa ni mauri. Mauri. Ti tara te kaain ara chamber are Maneaba ni Maungatabu, te Speaker, ngkai e kakawaki kanoan te maroro n te ingabong aei ibukin te manga katau mwane. Ai e nang karako kaain te tautaeka are aia bira aei. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. Manga rinanon aia kanoa taan tei mairoun te tia babaire n te Business Committee. Anne iaon ngkanne te beba anne, te Revised Order of Private Members' Business, ao aio aranna te bakaki iroun te te Kauoman ni Chairman n te Business Committee. E tuai n moa te bira. E tuai n nako te bira bwa te business moa ae na karaoaki. Ti a nora are imwina. Aia te Deputy Chair. Ko rabwa tia babaire. Ao n raoiroin te ingabong aei tia babaire, ao I a karimoa katekeraoan taiaoka tia babaire. Ana katenibwi ni maungatabu ara aro ae te KUC are e moa man te bong aei inanon te wiki ae uoua ake e raoniia Tamnein te Atua. E riki n anne tia babaire imwain ae I kanakoa are mwiokoau ao I a kani kamoa naba te botaki are e bo ngke e tairiki are e karaoaki n te Betio Sport Complex ae te reitaki ibukin Iesu. E a bia teimatoa te bong anne inanon te ririki koraki bwa te reitaki ibukin Iesu. N raoiroin te ingabong aei tia babaire, ao I a kukurei n reitai ma ara tia babaire n te Business Standing Committee ke te komete ibukin babarongaan aia bong ara taan tei ae te tia tei mai Nikunau, Honourable Tauanei Marea. Taiaoka tia babaire bwa e bubuti bwa e aoraki. Ao n te tai aei tia babaire, ao I a kukurei ko na kariaiakai ao ko na kinaai bwa N na tabeka bitakin kanoan aia bong taan tei ti ibukin te wiki aei. Taiaoka tia babaire. Imwain naba ae I kanakoa tia babaire, ao I a reitai naba ma kaain ara komete, te tia tei mai Makin, Honourable Pinto Katia, te tia tei mai Maiana, Honourable Koraubati Remuera, te tia tei mai Onotoa, Honourable Riteta Iorome. Ao I a kangai ma ngaiia n raoiroin te ingabong aei. Kam na bane ni mauri n ana tangira te Uea. Tia babaire, N na ti tabeka te katamaroa ibukin te wiki aei. Ao aio te katamaroa are e a kawenea te Business Committee inanon am mwaneaba aio, tia babaire. Te bong aio 24, ao te bong ae ningabong 25, taian titiraki ma ana kanoa te tautaeka. N te Katenibong 26, te tia babaire, bon tabekan te kaoti, ana kaoti te komete iaon kakaean aanga n ibuobuoki nakon te kuakua ma katoki aoraki, ana ribooti nambwa 39/26. Te kauoua ni kaoti, te tia babaire, ana kaoti te komete ibukin kamatebwai iaon karababaan waaki ni karaobwai, ana ribooti nambwa 40/26. Ana kaoti te komete ibukin katamaroaan ma kakorakorakiia kauntira, ana ribooti iaon nambwana 43/26. E a riki n anne, tia babaire, ngkana e angaraoi ao e na tabekaki te onoono nakon te tua ae maungatabu moani warekana te mwakoro 30, te reitaki ma aban tinaniku. Ngkana iai naba te tai, te tia babaire, ao a na tabekaki ngkanne aia kaoti taan tei n te bong naba anne. N te bong ngkanne ae te Kaabong 27, te tia babaire, anne bon tain taian titiraki ma ana kanoa te tautaeka. N ara kabanea ni bong ae te Kanimabong, ao anne ae 28, Bon taian titiraki. Ao ngkana e na reke taina te tia babaire, e na tabekaki te bira are tao e aki mwemwe. A na tabekaki naba taiani kaoti mairouia taan tei ake a aki mwemwe. Tia babaire, man taeka tabeua akanne ao I a bubutia te mwaneaba aio bwa e a butimwaea ma te nanorinano ana katamaroa te komete ibukin te wiki aei. Ara bwai n taai nako te mamauriaki, te raoi ao te tabomoa ae ramwaneaki n ana tangira te Uea ao e tobwaaki iroun tinana ae bon tinara ae Nei Maria te Immaculata. Ko rabwa tia babaire. Aia, ko rabwa te tia tei. Ao ngkanne ti a nakon are imwina. Moan warekan te bira ibukin te manga katau mwane nambwana 22926. Ko rabwa te Clerk of the Table. Ao n taai nako ae bon quorum ara House te Leader n te kaitara n aron ana kanoria. Ti a rarei, ti a nakon ara bira. Ngkanne N na kanakoa nakon te Beretitenti, His Excellency Taneti Maamau. Beretitenti. Ko rabwa te Speaker ae ko karineaki. Ao n reitan te bwanaa n inga ao ni kamauri nakoia kaain te Parliament ni kabane man ara iteraai, Minita, bon te Kauoman ni Beretitenti are bon teimatoa n aoraki, ao bon ngaia ana bira are e na maroroakinaki n te bong aei are I a uotaraki. Ao te Leader n te Kaitara ma taan tei ni kabane ao taan ongora, moarara riki kaain abara ae Kiribati n taabo ake a mena iai. Bwanaan te maiu ao te marurung ao kam na bane moa ni mauri. Te tia babaire ae karineaki, Minita aika kam karineaki, te Leader n te Kaitara ao taan tei aika kam rine, ao kaain Kiribati ni kabane, ni bwanaan te maiu ao te marurung ao kam na bane ni mauri. Te Speaker ae ko karineaki, ni kaineti ma te mwakoro 109, roki 3 ao roki 4 n ana tua ae Maungatabu, ao I a kukurei n uotaraki te bira ni manga katau mwane kairara 2, te 2/2026, ke te kauoua ni manga katau mwane n te ririki aei nakon te auti aio ibukin kabwatakina. I kukurei ni karaoa te tibwanga aio n te tai aei ngkai akea moa rabwatan te Kauoman ni Beretitenti ke te Minita n te Mwane. Te Speaker ae ko karineaki, te manga katau mwane are I a kawenea i matan te auti aio e bon roko n te mwaiti ae 11 te mirion, 839, 445 te tara. Man te mwaiti aio ao 11 te mirion, 367, 797 e kainnanoa kabwatakina n te auti aio. Ao 471, 648 e aki kainnanoa kabwatakina bwa te non-statutory expenditure. Te tia babaire, e kakawaki bwa N na kabwaranakoa kanoan te manga katau mwane aio ibukin ana atatai ao ana rongorongo te auti aio ao kaain Kiribati ae bwanin. Ni moana au maroro iaon te mwaiti are e kainnanoa kabwatakina are 11 te mirion, 367, 797 te tara, ao imwina I a manga kabwarabwara kanoan te mwaiti are e aki kainnanoa kabwatakina are 471, 648 te tara. Man te ikota ni manga katau mwane ae 7 te mirion, 322, 233 te tara e katautauaki ibukin mwanenakin karikirake ake e mwanenaki iroun te tautaeka ni Kiribati ke ataaki n araia ae te Local Contribution to Development Fund, LCDF, ma kabwarabwarana ae kangai. 241,021 te tara ibukin kabooan baoia ataein te reirei bwa e na totokoa te kanganga n irekereke ma akea ni baoia ataei nakon aia reirei. Te mwane aio are e karuoaki man te contingency warrant ae nambwana 2.026. 5 te mirion ibukin kakoroan boon te kauoua ni wanikiba are te Embraer. Te mwane aio e karuoaki naba man te contingency warrant ae nambwana 3.026. Ao ai 1 te mirion 451 212 te tara ibukin katiaan te mwane ibukin rooia ao maiuia ataei n te reirei ake a mena n te kuura ae rietata i tinanikun Kiribati ke te overseas scholarship. Te Speaker ae ko karineaki, n aron ae ane e oti eta ao iai uoua mai buakon taian karikirake aikai ae e karuoaki mwaneia n te contingency warrant n aron baoia ataei n te reirei ao kakoroan boon te kauoua ni wanikiba ke te Embraer. Kabanemwane aikai a karinaki naba inanon te manga katau mwane aio ni kaineti ma mwakoro 109 roki 4 n ara tua ae Maungatabu. Te Tia Babaire ao taan tei aika kam karineaki, i aan te atu ni kabanemwane ibukin ana kabanemwane te tautaeka ake tabeua ke n ataakin araia ae te subsidies, grants and other commitments, ao te ikota ni mwane ae katauaki bon 4 te mirion 357,831 te tara. Man te mwaiti aio ao 3 te mirion 886,184 te tara ae kainnanoa kabwatakina n te auti aio. Ao nikirana are 471,648 te tara e aki kainnanoa kabwatakina bwa taian statutory expenditures. Te mwaiti ae 3 te mirion 886,184 te tara e kataumwaneaki ibukin buokan te kibakiba nako Kiritimati ke te subsidy for Christmas air service. Te mwaiti aio e na kakoroa te bwakamwane nakon Nauru Airlines ao Fiji Airways ibukin nikiran te ririki aio 2026. Te Speaker ae ko karineaki, n reitaki ma taan tei aika kam karineaki, I kan kaotia, I kan kaongoa te auti aio bwa iai naba te manga katau mwane ae kainnanoaki ibukin kabutan aia waaki tabeua ana botaki ni mwakuri te tautaeka n aron aikai. Te mwaiti ni mwane ae kainnanoaki iroun te botaki ni mwakuri ibukin kaneweaba, bitineti ao boboti ibukin reitan butin ana waaki n te ririki aio bon 51,180. Aio e na kabooaki iai ana bao ke te transport ae boou n onea mwin baoia are a aikoa kona ni buti ngkai. Te kauoua, te Public Service Commission. Iai naba te manga katau mwane ibukin te Public Service Commission n te mwaiti ae 37,500. Man te mwaiti aio ao 27,000 e kainnanoaki ibukin te iti ke te electricity ni kaineti ma biriraken boon te mita, ao 10,500 ibukin buokan baoia. Te Tia Babaire, e a bane kanoan au maroro iaon kabanemwane ake a kainnanoa kabwatakiia n te auti aio. Ao ngkai I a manga karaoa te kabwarabwara iaon kabanemwane ake a aki kainnanoa kabwatakiia ke te non-statutory expenditures ibukin ana rongorongo te auti aio ao te botannaomata. N aron are I a tia ni mwaneweia, ao 471,648 man te ikota ni manga katau mwane aio e bon aki kainnanoa kabwatakina. Man te ikota anne ao iai te mwaiti ae 400,245 ae kabonganaki ibukin katiaakin nikiran te mwakuri iaon te ware aomata are karaoaki n te ririki 2025. 2025. Aio e irekereke ma karaoakin ribooti ao ai booia taani mwakuri ake a kateirakeaki ibukin katiaan te mwakuri aio. N reitaki ma anne ao iai te mwaiti ae 71,403 ae kabonganaki ibukin te kabomwi ni kaineti ma taiani moti imwin te kabowi n irekereke ma ana rabwata te tautaeka. Iai tenua mwaitin te case ke te court order ae kabwakaki mwanena te tautaeka mai mwin te auti n tei ae nako. Te Speaker ae ko karineaki, te manga katau mwane aio e a kabirirakea te ikota ni kabanemwane ibukin 2026 man te mwaiti ae 423.1 te mirion nakon 437.9 te mirion, ke 3.9 te raka iaon te moan katau mwane. Man te manga katau mwane aio, ao e a kerake ana kabanemwane te tautaeka iaon ana karekemwane n te mwaiti ae 14.7 te mirion, anne are te budget deficit, ke te ke n ana katau mwane te tautaeka. E ngae n anne ao e kakawaki bwa e na mataata te auti aio bwa te mwaiti aio e na bon kona ni kaitaraaki man ana nikira ni mwane ni mwakuri ae tauraoi ke te cash reserves ae mwaitina 286.8 te mirion. Te Speaker ae ko rine, I riai ni mataata bwa te ruti ke te budget deficit ke keraken te kabanemwane iaon te karekemwane n te mwaiti ae 14.7 te mirion e na taraaki bwa ti te kataunari bwa n tokin te ririki ao e kona ni mwaiti riki te karekemwane nakon te bwakamwane n aron ae bon ririki n taai aika nako. Te itaki ma aio ao I kukurei ni kaongoa te auti aio ao Kiribati ae bwanin bwa te tautaeka aio e nang korakora mwaitin ana nikira ni mwane ae tauraoi ke te cash reserves. N aua bongin Aokati 2026 ao e a roko mwaitin te mwane aio n 286.8 te mirion. Ao e reke aio man ikotan kanoan te nambwa 1, nambwa 3, nambwa 1, nambwa 3, ao te State Street account. Te Speaker ae ko rine, ni kaineti ma te kainibaire ibukin tararuaan te katau mwane ke te fiscal responsibility ratio, ao te mwaiti aio e bon rangi n tau ibukini kaitaraan keraken te kabanemwane n te ririki aio n te maan ae riaon 3 te namwakaina. N ikotaki ma aio ao ni banen Turai 2026 ao e birirake tamaroan ara mwane n tania ke te RREF bwa e a roko n te mwaiti ae 1.74 te birion. 1.74 te birion. Iai te kerake n te raka n te mwaiti ae 3.9%, ke 66.6 te mirion, ni kabotauaki ma mwaitin te mwane n tania ake e reke ni banen 2025 ae 1.68 te birion. Te raka aio e kaota tamaroan birin te mwane n tania ao te tararua ae raoiroi e ngae ngke e teimatoa te kanganga n irekereke ma te bubuaka n te aono n nuka mainiku ke te Middle East. Te Speaker ae ko rine, ibukin tararuaan ana mwane te botannaomata ao e kakawaki bwa te katau mwane e na riai n eti raoi ao n tau ni kaitarai ana waaki ma kabutan ana botaki ni mwakuri te tautaeka. Te manga katau mwane aio e nangi ni kakawaki ibukin butiraoin ana waaki te tautaeka ao kakoroan nanon tibwangana ibukin maiuraoin ao rikiraken te botannaomata. Te Speaker ae ko rineaki, n reitaki ma taan tei aika kam karineaki, n reitaki ma taan ongora, I a roko n tokin au maroro ao kam rabwa n ongorami. Au kantaninga bwa e na boutokaaki te bira ni manga katau mwane aio i aan noran kainnanoana aika bati ibukin reitan kabutan ana waaki te tautaeka n aron are I a tia ni mwaneweia ao boutokaan kainnanoia te botannaomata. Man au maroro aio, te tia babaire, ao I a bubuti bwa te bira ibukin te manga katau mwane nambwa 2 n te ririki 2026 e na warekaki te moan tai. Kam bati n rabwa. Ko rabwa Beretitenti. Ao ngkanne ti a on te Leader n te Kaitara, Honourable Desiaria Lambourne. Ko rabwa te Speaker. Ao ti a kaitaua te Beretitenti kabwarabwaraan kanoan ana manga katau mwane te tautaeka ae te kauoua, are I taku bwa e nangi matata kanoan ana kabwarabwara, ti nang karabwa iai ana kabwarabwaraan kanoan te manga katau mwane n te tai aei. Ti boutoka moan warekan te bira ni manga katau mwane aei, te Speaker, ibukin kanoana aika kakawaki ibukiia ara botannaomata, bwa tao ibukin tabeua taan taabo ni mwakuri aika kainnanoa naba buokan te buokaia ibukin kabutan aia waaki. Iai naba kanoana ae ti a bon manga maroroakinna ae ti aki botau n iango ae ti a kariaia. Ao tao ai anne kanoan te mwaneka are imwina. Tera kanoan te manga katau mwane aei aika ti rang boutokai? Ao tao e a tia ni maneweia te Beretitenti. Tao teuana bwa aia ataei n te reirei. Are bon aei te kanganga ae ti teimatoa ngaira taan tei n uotiaraki ibukiia ataei n te reirei ake tao a aki nang tau aron baoia ake a tia n anganaki ara kauntira aika kakaokoro ibukin baoia. Ao ti karabwarabwa n anne. 240,000 are ngaia anne e a tia ni kabonganaki te mwane aei. Ao ti karabwa te Minita n te mwane, te Kauoman ni Beretitenti, te tautaeka ngkai e kibara aei, moan taai ni kibara aei. Bwa anne bon kainnanoia ara ataei n te reirei. Ao tao bon ti te titiraki bwa te kantaninga ngkai bwa te manga katau mwane aei e nang katoki ni kabane kanganga aika kaitara ma ngaia ataei n ara reirei n ara abamwakoro i aon Tarawa ikai ae bwanin ao n ara abamwakoro ni kabane. Te kauoua ae ti nang boutokaia naba te Speaker, bon aia mwane ataei n te reirei ake a reirei i tinaniku. Ao ti ataia ae ti iraua te kanganga ae e a tia naba ni mwemwekaki ikai, tao imwain te tai aei n ririki aika nako. Ao ti mwemweka ikai te kanganga ma ririmwin rooia ataei n te reirei ake e roniia te tautaeka. Ao bon aia mwane ataei ake a riai n anganganaki ibukin maiuia. Ao tao ti kan maroroakina te itera aei bwa ti noria bwa e aki kibaraki aei bwa akea ana contingency warrants te Minita e kanakoa. Are nanona bwa ngkai e tataningaki te manga katau mwane aei ao tao e a tibwa reke buokaia ataei n te reirei aei. Aei teuana ara titiraki bwa e aera e aki kanakoaki te contingency warrant. Ao te bwai ae ti noria bwa e kanganga ataei n te reirei aei rimwin bwakan rooia nakon tao te USP ke taian tabo n reirei ake a mena iai. Ao a kainaki tao aia account, aia muto ibukin are aei tera kanga aia anga n rereitaki ma te university ngkana ko imwin aia ra, tao tabeia are a katabeaki iai aia assignment. Ao a kainaki, ao ti bon bane n ata aei te kanganga ngke a kainaki aia muto account ara ataei aikai. Ao a aki kona ni kanakoi aia bwai n tao aia assignment ke tao te kabaeaia are a riai ni karaoia ibukin kanoan aia reirei. Ngaia are e aki reke aia bwi ibukin aia beba aikanne. Ao n tokin te tai ao ti ataia bwa e nang tiraua ngkai aika kaokaki bwa a aikoa bati aia bwi. Ao I taku bwa e na tara aei naba te tautaeka bwa I taku bwa i buakoia ataei aikai ao tao e bae n rawata i buakoia ae e a reke iai nakoia bwa bukin ae e rimwi bwakan rooia ao e a kainaki aia muto account ao tokina e aki nako aia assignment ke are bwaai aika a kantaningaaki mairouia, e aki reke aia bwi iai ao tokin te tai a aikoa bati tokin te ririki. Ao aei ngaira ti araia bwa aei tibwangan te tautaeka. Bwa aei ana ataei Kiribati e a tia ni motinnanoia te tautaeka bwa e na karakai mwaitiia. Ao ngkai e reke aei ao ti tebo ma e aki ata mwaitiia ana ataei te tautaeka ae kanakoia bwa a na reirei i tinaniku. Bwa e na kanga n reke aei, e aki ataia bwa mwaitira te roo? E aki ataia bwa mwaitira booni maiuia? Ke tao tera riki bwaai aika ngaia ae e na manga, ae karika te mwaiti ni mwane 1.5 te mirion, tiaki te mwaiti ae uarereke. Ao a nang kakawa ara ataei. Ke ti nang karabwarabwa n te mwane aei ibukin buokaia bwa e na rawata riki aika a na nako n reirei. Ma ngkana ti kanakoia ao ti aki tabe irouia ao ti a manga bane ni kaokiia bwa a aikoa bati. Tera raoi ngkanne te kantaninga i aan te waaki aei? Ao anne ae ngaia ti boutoka aei bwa te bwai ae kaman kainnanoaki. Ao e ataia naba te tautaeka. Ao I taku bwa e na riai n rinanoaki aron tao kaokakiia ataei akana aikoa bati ni kakaeaki raoi bwa tao bon aia kanganga ke tao te kanganga n irekereke ma waeremwen bwakan rooia. Teuana naba ae ti boutokaia te Speaker bon tao bon kabwakaan te mwane ibukin kateimatoaan te kibakiba nako Kiritimati. Ao aei ngkai e manga, ti kainnanoa ngkai 3, tao bon kaan 4 te mirion. Ke ao aei te kawai ae ti kantaningaaki ngkai bwa ti nang akea te kabanemwane aei bwa are a bon reke ara wanikiba. Anne te toin kantaninga i aan kabooan te Embraer. Bwa e na karaoa te kawai aei, ao a nang aki anganaki Fiji Airways ao tao ana wanikiba Nauru te mwane aei bwa ti nang bon karaoa aei. Ke ma are e aki, e fail, e aki naba koro nanon ana kantaninga te tautaeka aei. Ao aei ti a manga bon maroroakinna ngkana ti roko iai. Ma te bwai ae ti noria naba te Speaker, bwa kanga e uarereke kabonganaan ana wanikiba Nauru iroun te tautaeka. Bwa ti kantaningaia bwa e na nang kabonganaki, bwa are aei e a manga karaoaki. Nanona n te moan tai bon te boraraoi ma Biti bwa e na kawaina nako Hawaii mai Biti ao e na moana Kiritimati. Ao anne te moan subsidy ae ti angan Biti. Ao imwina ti bon tangira are e na bon toba Tarawa ma Kiritimati. Ao ti a manga angan te mwane Nauru bwa e na karaoa aei. Ao ti aki nang kabongana aei. Ao ngkana e bon karauaki n taraaki, ao e aki nang kabonganaki. Ma e rawata te mwane ae bane iai. Ke ao anne te kabanea ni kantaninga ae e nang tikiraoi ana kantaninga te tautaeka are e nang, ti boni ngaira ti nang karaoa te kawai anne, e aki naba, ti tuai naba nora anne, e rawata te mwane naba ae e a tia ni bane iai. Ti boutoka anne te Speaker. Te tai aei teuana kanoan te katau mwane aei, te manga katau mwane aei, tao e a kainnanoa ara kariaia, ma ti bon tii kan titiraki. Bwa iaon te naan kabanemwane ibukin te ware aomata, ti titiraki bwa e aera e nang maan. A kainnano n tataninga taan ibuobuoki ake a karaoi mwakuri. E aera e nang maan karaoana n te ririki ae nako, e a kani bane te ririki aei, ao e a tibwa manga katau mwaneaki. Ibukin tera? Ake tabeua, ti boutokai naba ake iaon kainnanoia taabo ni mwakuri, bon iai naba ara titiraki iaon ana bubuti te botaki ni mwakuri ibukin te kaneweaba. Ke bwa are ti tabo ma iai te kanganga n ana kanga, tao ti na manga bon ongora bwa te bwai ae kakawaki, ti kawakinii raoi ana bwai te botannaomata, ke tao tera raoi te kanganga n ana kaa, ke a manga tangira riki 50 tabun te nga ibukin te itera anne bwa e aki reke aron ana kaa bwa tao e a kona ni karaoaki. Ke tao ikanne ngaira tabera bwa ti na titiraki, ao tao bon iai naba riki taina aei. Ngkanne kanoan te manga katau mwane aei ae ti aki butimwaea te Speaker, bon te 5 ni mirion ibukin kakoroan boon te wanikiba te Embraer. Ao ibukin tera ngkai ti aki butimwaea? Bwa te kauoua ni wanikiba aei, aei are e a tia n anga nanona ngkoa Tiaina bwa e na kaboa. Ao aei naba bukin are ti a manga moana te reitaki ma Tiaina are ti tuangiia te botannaomata, ao bukin ae ti ngaia ae kukurei ni kaboa ara wanikiba are te kauoua ni wanikiba. Bwa are ti a tia ni kabaeira bwa ti tiaina te boraraoi ma te kambana ni wanikiba te Embraer bwa ti na kaboi uoua ara wanikiba. Ao ti kaboa te moan, ti bon kaboa n ara mwane are 60 tabun te mirion. Ke ao tao tera riki kabanemwane akana irekereke ma ngaia. Ao te kauoua ngaia are ti a kakaea buokara. Ke ao ti nakoia raoraora. Ao tao aei are e a reke iai are ngaia Taiwan e aki kan anganira te mwane bwa e na anganira bwa te tarau. Ma e na kakawaki naba ti na manga bon kauringa aron ana buoka aei bwa te tarau are n tokin te tai e na bon manga kabwara man ana buoka. Te loan grant, ke? Ngaia are ngkai e a wene i matara te 5 ni mirion. E aera ngkai ti nang kabwaka te 5 ni mirion aei? Ai bubura kaira ao ai rawatara riki kainnanoia ara botannaomata. Ao bukin tera e aki kabwarabwara te Beretitenti bwa bukin tera ngkai e na kabwaka te botannaomata te mwaiti ni mwane aei, ae e a tia n anga nanona iai Tiaina, ngaia ti a manga kaokia ni katekateka ikai bukin ae e na kaboa ara wanikiba. E aera e aki koro boona? Anne e aki bwarabwara. Ao e nang kakawaki ngkana e uotaraki ana manga katau mwane te tautaeka, ke ana katau mwane bwa e na kabwarabwara bukina. Tiaki tii ae te ware anne, te ware anne, ti bane n nora anne, ma ti kan ata riki, ao te botannaomata e kan matata riki bwa bukin tera. Bukin tera? Ao aei ngkanne te mwaiti ni mwane ae ti aki kariaia bwa e na rin te manga katau mwane aei. Ti angiria bwa e na kanakoaki bwa tiaki taben Kiribati. Ke ao aei te kanganga ae ti noria. Bwa ngkai ti te bo ngkai ma tao raoraora ae Tiaina e aki kona ni kakoroi nanon ana berita nakoira. N te moan, tao n te term ae nako, ao ngai naba I uneakina taekaia ataein te reirei ake reirei ngkoa i Taiwan. E taku ngkoa Tiaina naba bwa e na bon teimatoa ni kabwaka rooia ikekei bwa a na kabanea aia tai. Ke, e aki koro nanon anne. A rawata bwaai aika aki koro nanoia. E taku bwa e na onea mwin Taiwan n ana buoka. Ao iai aika a aikoa ngkai, e aikoa akea te buoka iai, ti tuai manga noria. Teuana mai buakona, ai a moan karikirake ara kauntira are e katoa ririki ngkoa. Ke ngkai e tia kataia, ti a bo ma e na manga nakon te DCC bwa e na manga kakaeaki mwanena. Aikai kanoan te tibwanga ae ngaia ae ti a tia ni kabaeaki iai, ti a tia n ara boraraoi ma raoraora ae Tiaina ao e aki koro nanona ke ibukin tera, ao aei naba ibukin ara wanikiba aei. E aera ngkai e na kona n reke aei? E tera te kanganga? E aera ngkai ti a manga okiraki? Mwanen te mwane n onobwai, anne naba bon kanoan ana buoka ngkoa Taiwan. Ao ngkana Kiribati e kainnanoa riki te mwane, e manga bubuti riki. Ao ngkai ti a noria are e rin ara katau mwane. Ao ti bon maroroakina naba aei te kanganga aei n ara bowi aei. Ao ti a manga katoa bowi. Te mwane n onobwai, a tuai man bwaka, a tuai man bwaka. Ti karabwa te tautaeka, I taku bwa a nang bane ngkai ni bwaka. E bwa e na tangoa te mwane man te ran karikirake tabeua. Ao aei ngkanne ara titiraki bwa e aera e rin te 5 ni mirion ibukin kabwakaan kakoroan boon te Embraer ae tiaki tabera bwa taben Tiaina ae e a tia n anga nanona iai. Ibukin tera ngkai ti na kabwaka, ao e aera ngkai akea te manga katau mwane aei? Taekan te mwane ibukin te onobwai. Ao are e ataia te tautaeka, e aera ngkai ti bon teimatoa n aki karinna, ti kantaningaia bwa e nang rin, bwa are e ataia te tautaeka, ao e a tia n anga ana taeka bwa e na kabwaka. Ao ngkai tao ngke arona bwa akea te manga katau mwane aei, ao ti kona ngaira ni kariaia ae e na tangoaki te mwane, tao mwanen te karikirake. Ao ti manga tiaki tera karikirake aikanne. Ao tao ai tera ngkanne ae a manga rotaki ni karikirake aikanne, a nang aki waaki ke tao tera. Ao aei taina te Speaker. Ana tai te tautaeka ni karina te manga katau mwane iaon te onobwai. Taina aei, ma ti aki noria. Ao bukin tera ti aki noria, tao e tikotiko moa ana mwaiti ni mwane ae e na manga tangiria bwa e aki tau korakorana. E aki tau. Bwa ngke arona bwa e tau, e rin te manga katau mwane iaon te onobwai. E na rin, ao e na aki mwanen te karikirake teuana ma teuana n te aro ae a na manga rotaki karikirake aikanne. Aikanne kanoan tao te bwai ae ti aki nori n te manga katau mwane aei, ae ti kantaningaia bwa e na riai n rin iai te Speaker. Ke. Ao tao rikiraken boon te maiu, ti teimatoa. Ti teimatoa naba ngkai n uneakina anne. Ke e tuai man toki te titiraki iaon anne. Ke tao bon tenaan amwarake ngkai e bon teimatoa ni bubuaka ibukin naba rikiraken boon te bwaa. Ao koaua tao e a uarereke te karongoa bwa a tia ni karongoa aomata a kantaningaia bwa tao e nang tobwaaki aia kanganga. Akea naba n te manga katau mwane aei. Tao naba, akea naba te mwane ibukin te takataka, ao e bon ririmwi naba ngkai te bwakamwane ibukin takataka. Ke, aikanne. Ao ai bon aia mwane taani mwakuri, ao naake a tia ni kaongoaki iroun te tautaeka bwa a na kabwakaki aia leave grant, ke, taan reirei n te preschool. Taani mwakuri n te kauntira ae iai naba ngkai ae ti ririmwina. Ke taani mwakuri n taian business ake a VAT. Ao taian observers, taian kaimoa. Ao iai naba taani mwakuri n ara ekaretia. Ao a bibitaki kanoan taian babaire. Ke iaon aei. Bwa are a tia n tuangaki ara ekaretia taian headquarter. Ao a anga aia ara ao a tuangaki bwa a na riai n iai aia KPF ao aia tax n teuana te ririki. Ao n tokin te tai, iai aika a manga katukaki. Ke aikai, e na kanga n reke ae a na akea aikai, a tuai man bwabwaka, a bibitaki kanoan taian motinnano ma taian babaire. Ke aikanne te overtime, aei naba teuana ae ti teimatoa n uneakinna. Ke ao ngkai, are ti ataia ngkai bwa are iai te kanganga n taian baeki n tano ake a roko. Ke ao aei naba ana kambana Tiaina, aei ana kambana te tautaeka n Tiaina are buokira n ara, are ngaia ti kaboa ibukin karaoan ara kawai iaon aba. Ao ti ataia bwa are iai ngkai te bwai are a kuneaki n taian baeki n tano aikai. Ao kaain ngkanne te customs ma tao kaain te port, ao riki tao kaain te customs ane a teina te tabo anne, te tabo are e mena iai ana baeki n tano te kambana aei. Ao ngkanne te kantaninga bwa a na bane ni bwaka naba aia overtime taani mwakuri aikai. Ae tibwangaia ae nang kakawaki ibukin Kiribati, ao e aera ngke ti aki kabwaka kanoangaia. Ke ao e rawata, a rawata ae ti a tia n uneakin taekan aia overtime ke bureitiman ma neeti n tai aikanne. Ao ai bon te mwane ibukiia aoraki. Ke tao e rawata ane a bon teimatoa n tataninga tao kanakoaia ibukin te bwainaoraki i tinaniku, a tuai kona n reke te babaire. Ke ao ngaira n ara koaua, te babaire e bae bwa bukin ae e tarataraaki te mwane e tuai, akea moa, e aki tau te korakora. Ao anne ngkanne kanga ara uneaki iaon bwaai aika a aki rin. Bwa ngke arona bwa e rawata ana mwane te tautaeka ni mwakuri, ao e na bon, a na akea ana kanganga, e na rin, a na bane n rin bwaai aikai bwa are a bon ataia bwa te naan mwane aika tuaibaka. Ke, ao aei, tao te mwane ni motirawa ngkai, e angan teuana te tiku n te kabanemwane anne. A nang kakabwakaki teuana te ririki imwina. Kanga aei e aki, kanga ngaira ti aki nora riaina. Ao ti teimatoa, ti na teimatoa n uneakina bwa are te ririki teuana e na bon riai ni bwaka te mwane ni motirawa. Ngkanne e a tia ni maroroakina te Beretitenti taekan tera tao te mwane ke are ibukin te mwanenakin te manga katau mwane aei. Ke ngaira naba anne te bwai ae ti na taraia. Ao ae ti teimatoa n uneakinna bwa e aki tau korakoran ara tautaeka. Ke ti ataia bwa e nang bwaka ana karekemwane. Ke ao tao e nang rikirake ana kabanemwane. Ao te kabanemwane ti kantaningaia bwa e na bon ririkirake. Bwa are e a tiraua ana berita ae a tuai naba koro nanoia. Ao ti kantaningaia bwa e na ririkirake. Ke ngkana ti kauringa ana katau mwane te tautaeka n te ririki aei, are e 423 te mirion. Ao e balance ana katau mwane aei bwa are e na anaa te mwane n tania 78 te mirion. Ao iai te mwane ni buoka mairouia raoraora are 5, tao bon 6 te mirion. Ngaia are e reke buokana aei. Bwa ngkana ti tara raoi ae bon oin korakorana, ao e tara n ae ti 300 tabun te mirion ae e na bon karekea n oin korakorana. Ke ao ngkai e a manga ana kaukaua ni manga katau mwane aei, e kainnanoa iai 11 tabun te mirion. Ao ti na uringa bwa iai ana moan katau mwane are 8 ao te iterana te mirion are ti a tia naba ni kabwatia ikai. Nanona ngkai e a koro 20 te mirion ana manga katau mwane te tautaeka imwin ana kabwatan ana katau mwane. Nanona ai bon aei naba te, ai bon te raka naba ni kabanemwane iaon te karekemwane. Ke n aron te naan ware are ti a tia n rinanona ikai. Ke deficit. Ao ti a kataia bwa tao tera riki akana commitment ane e a tia n anga te tautaeka. Ke aei te karekemwane. Bwa are aei ti a taraia. A tuai man reke. Ti teimatoa ni kakauringa te tautaeka. Ana karekemwane are e tataekinna are a tuai man koro nanoia. E a kani bane ana term aei, e tuai naba man koro nanoia. Ke? Ao tera ngkai angan ana karekemwane ae karaoia? Ae a manga okiriia te botannaomata. Ke? Iaon ana VAT bwa are aei te angabwai. E aki kakamwakuri, e okiriia ana botannaomata. A nang taan te koraki ae mwakuri, ke are a nang mwakuri korakora, a na aki aia angabwai. Ao ti a man koro nanon ana motinnano are e taku bwa ngkana am bwakabwai 5,000, ao e na akea, nakon 5,000, 7,500 a na akea am ra. Are a na akea am tax, ke, ao ngkai e tuai. 5,000, e tuai karaoa anne. Bwa are ngkai e a kainnanoa riki te karekemwane man te angabwai, ibukin tao bonotan akana a na bwabwaka n itera tabeua. Ti na kaunga ara tautaeka bwa e na riai ni kakoroi nanon ana karekemwane. Bwa e aonga n uarereke te kabanemwane ae e na manga anganiia aomata ni manga rokorokoi mairouia. Ke ma ara business, ara kambana. Ao te bwai teuana ae ti kan mwaneweia naba bwa are iai ngkai te kambana aike a manga tibwa kateaki. Iai kambana uoua ae a tibwa kateaki ibukin te akawa. Ke, ao aei are ana reitaki te Kiribati ma tao kambana tabeua n aba n aron Tiaina, ke ana kambana Tiaina. Ao te naan kambana aikai, a anganaki, e nang tiraua te bwai ae a anganaki bwa a na aki kabwaka tax inanon 10 te ririki. Ti ota inanon te waaki ibukin kaungaan te roko mai tinaniku. Ma iai naba te naan VAT exemptions ae a anganaki. Ke? Ao aei ti taraia aei, ma aron bwaai aika a reke irouia bon ara business. Ngaira kaain Kiribati. Tera ngaira ae e a tia n reke iroura iaon te itera anne. Ao iai naba kambana aikai, iai naba aia tarau. 670 te mirion te tarau ibukin kaboan 22 te naan kaibuke. Ao iai naba i buakon te kabanemwane aei, ke te tarau aei, karaoan te utero are i Bikenibeu. E tuai noraki te kakamwakuri aei. Ma e tei bwa ana tarau, aia tarau kambana aikai, are Kiribati naba ngaia ae bwaibwai aei. Ke ao tao te tarau maia. Tao te tarau man te bangke n Tiaina iaon te naan karikirake aikai. Iai naba te tarau aika boou iaon tao ana guarantee te tautaeka ibukin ana tangomwane ana kambana tabeua. Ke ti ataia te Taian ribooti a taku bwa te housing iai ana loan ibukin manga katean riki auti. Aia kaibuke kaain te COIL ma te KCTL, ti taku ma e manga moan mwakuriaki aei. Ti a kantaningaia bwa ti na manga ongo taekan te karikirake aei bwa are e a tia te tautaeka n taku bwa te motinnano ngaia anne are e na katoka te kanganga ibukin karokoan te bwai iaon abara ao anaakin ara takataka. Ma iai te mirion tara ana guarantee te tautaeka ngkai taian tarau aika boou e a tei ngkai bwa ana tarau Kiribati. Ke, ao tera riki are akea, ti tuai ata rongorongona. Ti tuai ataia bwa iai ngkai ara loan ma i aan ana karikirake China te BRI ke akea. Aikai rongorongo ti a kataia. Ao tao tera riki taian tarau ane e a tia ni kabaea iai te tautaeka e na tarau iai. Ti tuai, bwa are aikai rongorongo ae a aikoa tibwatibwaki. A aikoa kirati ngkai bwaai aika karaoi te tautaeka. Bwa a aikoa kona n tibwatibwai taian boraraoi. Ti tuatua ngkoa taan tei ngkoa buti, e kona n reke katoton kawenei ikai taian boraraoi are kam tiainai ma te minita ngkoa n te minita ibukin aba i anena mai China ngke e roko ikai. Ake 10 mwaitiia. A aki kaweneaki. Ao ti teimatoa n tabeaianga bwa e aera e na aki kona ni kaweneaki. Tera te bwai ae na karabaaki? E aera kanga iai te bwai ae na karabaaki? Ao are aei e tautaeka te botannaomata ae e na waaki i nanon te kirati. Ai e na ataaki kanoan ana waaki. Ibukin tera ngke e na aki? Ao tera riki ngkanne bwaai aika ti aki ataia ngaira? Ao ti aki ataia ngaira te botannaomata. Tera riki? Ao aikanne te bwai ae ti na teimatoa ni kaewe nako iai te tautaeka bwa e na riai ni katangainai bwaai aika ana tarau ngkai Kiribati. Ao tao tera ana boraraoi aika a nang kakawaki ibukin Kiribati. Ngkana ti karabai aikai ao bon korakora ngkanne te tabeaianga. Bwa ngkana iai bwaai aika karabaaki ao karabaaki bwa iai te rongorongo ae ti aki tangiria bwa a na ataia te botannaomata. Ao e aera ngkai ti na aki tangira anne? Ao ngkana iai ibukin te rikirake ao e aera ngkai ti na aki tibwaia ma kaain abara? Ke ao ngaia aikai aomata aika ti na riai n ribooti nakoia. Ti bane n accountable nakon te botannaomata ibukin ara waaki n tibwangara ae ti anganaki. Ke ao ngkana ti aki kona ni karaoia, I taku bwa ti a fail n anne ngkanne. Ti fail ngkanne ni karaoan tibwangara anne. Ao e teimatoa te raraoma bwa bukin tera? Ke ngaira ti teimatoa n raraoma bwa iai bwaai ae waakinaki ngkai ae tiaki ngaira naba ataia te taan tei. Ao ngkana ti titiraki nakon te tautaeka, e aki kona ni kawenei matara, e aki kona ni kaekai raoi ara titiraki. Ngkana ti kangai te bwai arei, e aki kona. A kataia naba ni manga raan biri nako nakon bwaai tabeua. Ke ao aikanne bwaai aika a nang kakawaki bwa aei ana mwane te botannaomata. Ana mwane te botannaomata, ao ana bwai te botannaomata, ao ngaira are ti mwiokoaki, e na riai n ataia te botannaomata bwa tera kanoan tibwangara ae ti karaoia ibukiia, ae ngaia ae a na riai n ataia. Ti teimatoa ni kakaewe nako iaon anne te Speaker, ibukin tao tera riki ana waaki tautaeka ao riki tao tarau aika ti tuai ataia. Ao tao ara kantaninga bwa e na ongora te tautaeka ao tao imwain te kauoua n warekan te bira, ke tao ni kometenakina, tao a nang kaekaki ara titiraki aikai bwa e aonga n, e a toki te tabeaianga n ara kantaninga, n aia kantaninga te botannaomata. Ngkanne are tao e eti iai te mwane, tao te Beretitenti e mwanewea are iai ngkai te mwane, ana mwane Kiribati ae 200 tabun te mirion. Ke 280 tabun te mirion. Ke ao ara katau mwane ngkai ae 400 tabun, e a kaan ae 440, tao e a nakon te 450 te mirion. Ke ao te karekemwane, ti tuai ataia bwa e uara ngkai biribirin te karekemwane. Ti ataia e nang tiraua man te angabwai bwa are bon mairouia ara botannaomata. Ma ana karekemwane te tautaeka are bon kanoan ana kakamwakuri ni kakae nako. Ke ara karawa, te bwai ma rawa, ma tera riki te naan iokinibwai. Ti nang kamoamoa ibukin are ti a kona n iokinibwai ngkai nako Tiaina n akea te mwane ae ti na kabwaka, ke ti tuai naba n ongo aei. Ke a uara te naan karekemwane aikai. Ao ti na teimatoa n titirakina te tautaeka are kanoan tibwangara bwa te tautaeka e na riai ni kabwarabwara. Ke ao ai bon kakamwakuri. Ao ngkai e a manga bon unaunai aia mwane ana botannaomata n rinanon ana tax, ke. Ao anne ti a kanga ti tangiria bwa e na aki rangi ni kakaraoa aei. Ao e a rangi ngkai n nang kanga ni kainnanoa te mwane n tania n taai nako. Ao iai ana wene te IMF, kanga e tei n raraoma bwa kanga e na teimatoa onimakinan te mwane n tania ibukin kabaeran ara katau mwane. Ao e na kona n rota te mwane aei, e na bon kona ni bane n tokin te tai in the long term. Ke ao aikai bwaai ae ti riai n taratara ikai, aia taeka taan rabakau iaon te mwane. Ke ngaia bwa are ngkai tein ana biribirin ana karika mwane te tautaeka e bon uarereke. Ao e taku te tautaeka, ti na kauarerekei ara, ti na taoni ara waaki. Ngkana arona bwa e aki koro nanon ara karika mwane, ti na taoni ara waaki. Ke a na delay te naan activities tabeua. Bwa ngaira ti kangai bwa e aera kam na riai ni kangai, ti na keiaki riki ni karaoa ara karika mwane. Ti na karokoira n ara target n ara karika mwane. N te aro naba ae ti na aki anaa te mwane n tania n te ririki aei. Ma tiaki ae ti na kauarerekea ara kabane mwane n aki karaoi tibwangara ibukin te botannaomata. Bwa e aonga n uarereke ara kabane mwane, bwa e na kaineti raoi ma mwaitin ara karika mwane ae uarereke ae ti na kona ni karekea n te ririki aei. Anne ara uneaki te Speaker. Ao ara kakaewenako nakon te tautaeka. Ao tera ae ko kona ni karaoia ngkai? Kauarerekei ara kanuangara ngaira taan tei. Kabwakai aia overtime taan mwakuri, kabwakai aia leave grant, kauarerekea kanuangara. And katoka te select committee. Katean te naan komete aikai bwa e nang korakora te kabane mwane ao aki tuai nori mwin te naan mwakuri aikai. A buoka tobwakin ana kanganga te botannaomata. I taku bwa aikai bwaai ti kona ngkai ni karaoi n te tai aei. Ngkana arona bwa anne ti na aki anai mairouia ara botannaomata, ao ti na aki taui bwaai ke n aki karaoi bwaai ibukiia ae tibwangara, tao riki tibwangan te tautaeka ibukia ana botannaomata. Ngaia aikai bwaai ti kona ni karaoi. Ao ngkana e rawata tao te manga tiku n te itera aei, ao tiaki kanga te 15 te mirion. Ti na kaokia nakon Tiaina bwa e na boni kakoroa boon ana wanikiba are e a tia n tuangira bwa e na kaboa. Te 5 ni mirion aei ti a kona ni kabongana ni kabwakai mwane ibukia ara botannaomata are a tinetine tuai man bwaka aia mwakuri ara koraki n te onobwai. Ke ao ngaira iaon abara ae Abemama e 60 tabun te nga te mwane n tinetine ae tuai kabwakaki boona ae man te 2025 karokoa ngkai. Ke mai ikanne are a bon tia n are a mwakuriaki mai ikai katoto tabeua ae ti uneakina ikai. Ao ikanne ngkanne ti kantaningaia bwa e na onea ana bira te tautaeka aei bwa e na kanakoa te 5 ni mirion ao e na karina te mwane n onobwai. Te mwane n onobwai bwa e na aki anai mwanen te naan karikirake. Ao e na karin riki te naan overtime ma te naan leave grant are a tinetine ae a tuai man kabwakai. Ao I mwanewea naba are taekan aia leave grant, tao te naan observers ao tao kaain naba ara council i Abemama a tuai naba bane. Ke tao aikai tabeua ara maroro iaon te manga katau mwane aei. Ke aei bon tibwangan te tautaeka ao aei i aan te tua ma maungatabu e kona ni karaoa aei te tautaeka. Ae ti butimwaea aei. Ma ngkanne ai kanoana ai anne tabera bwa ti nang karaua raoi n tirobaea kanoan ana manga katau mwane. Ti kariaia ana manga katau mwane, ao ikanne itera tabeua ae onoono ae ti na bubuti, ti na kaewe nakoa te tautaeka bwa e na taraia ao n onea ana manga katau mwane aei ni karin riki are bon ibukiia ara botannaomata bwa a na kona n tobwaki kainnanoia ao te kamwakuri riki ni karaoa ana karekemwane ke ni kakoroi nanon ana karekemwane are e a tia n tataekin bwa e aonga n, e aki manga ti kona aron ana kabanemwane. Aron ngkai ti ataia e a ti kona bwa tera ae e na riai n rin ibukin ae aki tau korakorana. Tao man taeka aikanne te Speaker, ti kaitau riki nakon te kekeiaki, nakoia taan mwakuri, ke ti na bubuti taratarakin riki itera ae ti a tia ni maroroakin ngkai iaon te manga katau mwane aei. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te Leader n te kaitara. Ao ara tia maroro are imwina bon te Minita man te Botaki n Reirei, te Honourable Ruateki Tekaiara. Te Minita. Ko rabwa te Speaker, ao imwain ae ti rangi naba taekan ao ni kabwarabwarai taekara aika a mwaneweaki ikai inanon te manga katau mwane aio, ao ti a moana te kamauri. I a reitai ma tariu ae tia tei, te Honourable Moannata Ientaake, ao kaain abara are Nei Tamoa ma Nei Mareta, ao kaain Marakei ni kabane, ni kamauriko te Speaker ao kaain am taibora. reitaki ma te Beretitenti, te Kauoman are n ana tabo are e mena iai, n reitaki ma aoraki ni kabane ake a mena n taabo aika a mena iai. N reitaki naba ma ataein te reirei, ataein Kiribati ake a mena iai, taabo ake a reirei iai. Ao n reitaki ma kaaro, ao bon ara auti aio, n aran Iesu Kristo are boni ngaia ara moan tia reirei, ao kam na bane ni mauri. Te Speaker, e a boni kateirakeai bwanaan te Leader n te Kaitara. Ao e kateirakeai bwa e boutoka manga katau mwane aio, e kamaiura aio. E kamaiura e aera mwane, ke? Ao I rangi ni kakatonga bwa e aera te mwaneweaki te botaki, inanon te botaki n reirei ao mwaneweaki ana kabanemwane aikai. Tiaki te kabanemwane, tiaki te bakatae, ma te karinimwane ae bubura kaei rakana imwina. E rabwa te Speaker, I a taetae n au mwakoro aio ma I a kan kauringa naba te Leader ao te auti aio bwa are akea rabwatan te Kauoman i rarikira, ngaira aika Minita aikai ake iai taekara inanon te boki ni manga katau mwane aio, ti na bon kabwara nakoi rongorongon taekara aikai. Irouia ti a bon nakoira ngaira Minita ake ti taekinaki ikai. Te bwai ae kakawaki te tia babaire bon te reirei. Ao I rangi ni karabwarabwa bwa bon akea ae kona n win antiia, ao akea ae kona n aki kobara te reirei. Te reirei bon tabera ni kabane. Kam rabwa. Iai te katau mwane are 200,000 ibukin baoia ataein te reirei. E na roko te shipment ae na roko te moan aoa moa, ke? Ao imwina kakoroana. Itiua te bwati. Iai uoua te bwati ae e donated man te Rouge Marine. Uoua te bwati, te 30 seat. E a tia n roko ane a buti. Iai aua te truck ngkai e a tia, a na roko ara bao aikai n te kaibuke ae na roko. Ao e a toki manga aeanakin baoni mwananga aikai. Iai riki itiua ake 10 te truck ae e na roko naba n 2017, man te rabwata n te ibuobuoki are e a tekateka rabwatana n ara aobiti ae te ADB. Anne are ngkoa e na karaoi taian mwanrere ake ruaiwa n abamwakoro, primary schools, are teuana i buakona naba abau are Marakei n Aurere are Uabong, ao iai naba ngkanne ana truck, tera, aika nakoia abamwakoro ni kabane. Ti kakatonga, ti karabwarabwa bwa e aera, man ara bwati ake itiua ake a na roko ke, e a tia n reke tuan te raina, taabo ae raina, nako Kiritimati, nako Kiritimati, ti bon Kiritimati moa, bwa are te bwati, te truck ane imwina. Ao i buakon aia bwati akanne, iai naba teuana, I a tia naba ni kabwaka bwanaau bwa e na nako Butaritari. Ke, bwa baoia ataein te reirei i Butaritari. Ibukina bwa I nora ana kammwakuri aon te aba ao te aro, te ekaretia are Butaritari, bwa a anga baia nakon te reirei n akea boona. A anga nano. Ngaia are reitana man tautaeka, e na moan tai n roko baia ataei, te shipment naba are imwina ae roko, ae rangaina te bwati nako Butaritari, e aonga n buti irouia ataei. Iai kanganga aika a taekinaki inanon tera, ana kanganga te education riki ataein te reirei, tao ibukin ririmwin aia allowance. Te katau mwane are ibukin te scholarship aio, te tia babaire, tiaki ibukin, e rawata te mwane ibukin te allowance. E rawata. Ma iraua te 1 te mirion aio, te tia babaire, ibukin te scholarship, ngai ibukin te bao, te charter, ao te naan tuition fees aika ngaira, te contribution nako te USP, are a tabe n raraka baikai. Aio kanga ara karokoroko, ao bon iai iroura ma ara karokoroko n raona aio bwa ngkoa ngkana e reke aio, ao ngkoa ti a kona n roko n tokin te semester ao n tokin te ririki ibukin baoia ataein te reirei. Ngaia are ara karokoroko, akea te kanganga n te mwane ibukin aia allowance, akea. E tauraoi te mwane. Ma bon ti te kanganga ririmwin ami bwi man ami tabo n reirei. Bwa are te scholarship unit ikai, e karaoa te assessment man tera, man te result. Ao man te assessment anne, ao e karaoi bwa antai aika a na manga oki nakon are imwina, bwa e na manga kabwakai irouia akana imwina. Ke? E rimwi n roko n ae nako. Ai I reita te nanokawaki. Ai tibwa te namwakaina aio, ma e a tia n solve aio, e rimwi n roko 40 ataei. Ke? Ao manga aron karaoan te mwane, e tiraua te mwane, e tauraoi. Ma bon rimwi, iai te rimwi. Ke? Ngaia are ti a tia, iai ara boraraoi ma taian reirei aikai bwa tiaki ti te USP, bwa ataein te reirei n te Seventh Day, Seventh Day Adventist aia i Papua New Guinea, ke? Aikai naba ake ti taua ara system ma ngaia ibukia ataein te USP, ataein naba te Samoa. Ngaia are iai ara boraraoi ma reirei aikai ibukin ngkana arona bwa iai te kanganga ao a na aki kainiia motu ataei. Ke iai ara boraraoi ma ngaiia. Bwa a na bon waaki nako bwa te mwane e na boni bwaka. Ma e a okioki aio taekan kainakin aia mena ataei man te reirei. Ao I kukurei n taekinna nakoimi ataei bwa are n November ngkai iai au bowi n te USP Council ao N na raise aio ibukin tera, e aki karaoaki inanon ae ti kaan ngaia te boraraoi, e a kainaki naba ami moto n akea tera, boongana n te boraraoi ae ti karaoia ma ngaiia. Ngaia are kam na aki karaoma ataei. Ataei naba tao ti na kauringia kaaro bwa ataei natimi a rangi ni mwengaraoi. Ma are a bon tabetai tao ataei a manga rangi ni bakatae aia mwane. Ko boni kona n roko n am mwane. Ko kona n roko iai. Ma are ko na kanga n roko ngkana ko bakatae? Ao N na boni kaota te koaua nakoimi kaaro ao te auti ao Kiribati. Mwamwanangau nakon tinaniku ngkana I roko i Biti ao I an te kawa i nakon tera, te Opium. Ao te Opium te night club are e roroko i ataei n te Betebeke. Ao I karaoa uan te kawa nako ikekei. Ao I tei n te counter, ke? Ao moan te kuba roko ngai bwa are I a bon kinaia ataei are a roko, a karoroakiia ma aia card, aia ATM, bwa a na kaboo mai te beer iai, aia ATM are kanoan te tautaeka. Ke? Ao I taku, e a tia, ke? Ai aikai ngkai aekakin ataei aikai, ke? Ao I ataia n rin nako n te Opium n te tai are e moan bwaka aia mwane. Ao e aonga n reke naba te Opium n tai anne. Ao a aki ataia bwa ibuobuokiia taan roko n te Opium, te minita n te reirei, ke? Ae tei n taetae aio, ke? Ao a kibutuaia, tao bati kaboo nimara, ke? Ao I kamwakuaia, kai bon ataia, ke? Ngaia are kaaro, kauringia natimi bwa a na kawakina raoi ara allowance bwa a boni kona n roko. A kona n roko. Ngaia are ti na aki raraoma. Ao ti na raraoma n aron aia aki kekeiaki ataei. N ami rongorongo, mwin te assessment ibukin te semester ae nako, 80 tabun aika a tia n oki ke tao ngkawai n oki, a aki pass. Ao tera a aki pass-ia? Bwa ngkana aua aia program ae anaia, tenua ae fail. Ngkanne imagine anne, ke? Aua ao tenua ae fail. Ai bon tiaki te kan reirei aio. Tiaki te kan reirei, ke? Kaokia. Ti kona riki n iangoa n ra, ni karaoa tera, ara kaotioti ake tao uoua ke tenua, teuana ae fail ao uoua ae fail. Ti kona riki ni kaotioti, ke? Ma ngkana ai bon tenua out of four, no. Ai bon tiaki te kan reirei. Ngaia are aikai ara babaire a tia ngkai n ra, n oki ataei aikai, ao i buakon naba tera, te katau mwane aio, e rota naba kantokaia bwa are tiaki te charter, bwa are a bon kantoka te normal run n oki ataei aikai. I kukurei n taekinna bwa ti nang kaman nakoia ataein Biti. N taai nako, 300 nakon 400 ataei aika a nako Biti. I taetae ngkoananoa n ana botaki te Catholic Youth Convention ngkoananoa, ao I kaungaia ataei bwa Biti ai tiaki Biti. Ti nang kakae riki tabo n reirei i tinaniku ni Biti bwa e a korakora te irarang, te mwaiti n aomata ae bubura kaei irouia ataei n tabo ae Biti. Ngaia are ti nang kakaea ngaia, ke kam na aki raraoma ataei, ke ti na kakaea ao ngkai bon te moaningabong aio ao I nang kukurei bwa inanon ara cabinet paper, I nang kukurei bwa e aera, tao ana paper te PSO e aera, e approve tera, te reirei teuana te university i Malaysia. Ao a nang kainaki aman ataei aika a na kauka te university aio man moan November, bwa te semester n November. Ti na kakaea angara, te tia koroboki ae mena ikai n te botaki n reirei, iangoa naba aio bwa moanririki, te moanririki. Te ririki ae na roko, ti na roko naba, a na roko naba ara ataei i Malaysia. Eng, irarikin Korea, Malaysia, are manga riki teuana Malaysia. Ae ti na manga mwananga naba imwina, manga arona bwa iai, ti a manga kabongana te mwane aio, te mwamwananga iai ngai ma antai, ao I fiu bwa ti na nako naba Hawaii, n ra, irarikin ara university i Hawaii, ao i China, ao iai riki i Singapore, ao iai riki, kam na aki uneakina tera, te katau mwane ibukin te travel. Bwa are ai n arona aio ke, ngaia, tao, N na tiku kiu Tarawa ngkai ke N na aki. I kangai, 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 ke? Ao N na oki, N na bungia te reirei ae te university tao nimaua ke onoua aika a na kona ni manga reirei iai natimi ma tibumi nakon taai aika a na roko. Ngaia are N na aki raraoma. Tera riki te baika E a bon ra totaki au maroro ma I kukurei n taekinna bwa kanganga ni kabane ake a riki ngkai n aron tera rimwin aia mwane ataei, a na aki manga oki n ring. A na kanoora te namwakaina ae nako, uoua te namwakaina ae nako, ao akea te kanganga. Ke bwa ti a mwakuria, ma bon iai moa te kanganga ae riki n Aokati, ngaia ae e riki aio. e a tia n tekateka ma ara koraki ao n tuangiia bwa tera te bwai ae riki. Bwa I a tekateka, I a tia n tuangami bwa e na ti na katoka ngoon te bwai aio. E aki manga oki n tang ataei ibukin rimwin aia mwane. Ma ngaia are te tai ae na roko e na aki manga oki n riki aio, ao ngkana arona bwa e riki n riki aio, ao N na tauri au koraki, ao N na tauraki ma au koraki n te kaibangaki, ke? Bwa ti a bon raoiroi n tauraki ma arau, ke? Ti aonga n ra, e aonga n aki manga oki n riki te kanganga ae aki toki n ririki. Ake a rimwin boon kanaia ataei ake a reirei i tinanikun te Tarawa. I kan reita naba aio n reita, I a kaitau te aro are te IYF i Korea. Bwa ataei ake a nako, ataei ake a nako Korea a nang tikiraoi ara, aia kekeiaki. Bwa au, te reirei are i Korea akea i Biti, tiaki akanne Biti. Ke? Te mindset, te study of mind, ke? Are te reirei are i Korea taraia ataei n academic bwa ngkana a noria te temanna bwa e a moanna n go down, a aki taninga are a nako naba ni kawariia. Ao a kona naba te counselling ma ngaia. Ke? Bwa e na aki bwaka te aba ni kekerake n ira raoia bwa ngke a otinako, a bon otinako n aki manga oki. Aio te kantaninga ae ti na kakaea angan aio n ara USP are i Biti. Ngke I ongora te USP i Biti ao kangai, bon iai aia counsellor. Ma e tekateka ikai ni kabooaki n aki outsource ke? Outreach, e aki. E tekateka n taninga rokoia ataei, I taku e aera? Bwa ti a bon taninga rokoia ataei. Ao ngkana a aki roko ataei, tera ae kam na karaoia? Bwa ngkami ae kam na roko ni kawariia ataei are iai aia mamaara n te tai teuana ma teuana. Aio N na mwakuriaki naba aio, ao ti na ongora mwiina n ara council meeting i Samoa n November ngkai. Te kaaro ao tautaeka ao taan tei ni kabane, ti na kekeiaki ibukiia ara natira ao tibura aika ataein Kiribati aika reirei. Ao ti na aki, ngkana kam nora te katau mwane ibukin te reirei, e eng, e eng ngke are e nako ma are e nako. Kakariaia, teuneakinna, teuneakinna bwa a kawa ke, bwa te reirei tiaki te kabanemwane, tiaki te bakatae, ma te karinimwane n aron ae I taekinna, te karinimwane ae bubura kaerakana. Ti na tataro, ti na tataro, ngaira ni kabane, ti na tataro, ao ti na boti n arora nako karawa. Ke? Ao ti na butiia te Atua are Tamara bwa e na karuoa ana tamnei ae raoiroi nakoia ataei n Kiribati ni kabane bwa a na anganaki te maiu raoi, te rau ao te kekeiaki. Ao ni kawakina te katei ae tamaroa are katein abara ae Kiribati are iriara ni kabane n taai nako bwa te mauri, te raoi, tabemoa. N te botaki n reirei, biri ma reere, ke? Ao tera riki? Tera riki ngkoa? Maiureirei ao te kimwareirei ao te boureirei, e rabwa. Iai am point of order, tera am point of order, te Leader n te Kaitara? Ko rabwa te Speaker, I tii kan kaeta kanga otan te Minita n au maroro. Kanga e taekinna bwa I uneakinna, ke ti uneakinna bwa te bakatae te katau mwane ibukin te reirei. Ao bon akea au taeka anne, bwa are ti nang boutokaia. Ao ti aki uneakinna. Ma ti uneakina aron kakoroan nanon tibwangan tautaeka ibukiia ataein te reirei. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. Ana tia maroro ngkanne are imwina bon te Minita ibukin te Mauri, Honourable Bootii Nauan. Ae ko rabwa te Tia Babaire, ao ngai bon moan au tai ni maroro. I a reitaki ma abau ae Tabiteuea Maiaki. Kaain Tabiteuea Maiaki ni kabane mai Taku nako Tawai. Riki unimwaane te ueanikai, e aera mwaane. Ni katoka te kamauri i aora, i aom te Speaker, ara Beretitenti, Minita ni kabane, te Leader n te Kaitara, ao ngaira aikai ni kabane. Kam na bane ni mauri. Tia Babaire, e na nang uarereke ara maroro i aon te katau mwane aio bwa e boutokaaki. Ao ti karabwa te maroro are e a tia ni mwemwere. Ma ngaia ngke e boutokaia ao bon iai naba ana kanga ti kona n aranna bwa kanga bon ana bwaebwaeti ribuakon ana kukurei n nano. Ai are boni kakawaki bwa ti na anga naba ara maroro ni kaitaraia ao ni kaekai bwaebwaeti akana mwemwe ao aika tao a na manga mwemwe riki imwina. Ma te Tia Babaire, te moan bwai ae moan baan te kakawaki, ti karabwa te manga katau mwane aio. Ti karabwa te manga katau mwane aio n aron barongaana ao babaireana ao karaoana irouia kaain te Ministry of Finance ma ana staff nako te Kauoman ni Beretitenti are e uotia rake ngkai te Speaker. Tia Babaire, ngkana ti kaoka ara ururing ni maroro aika nako ao te katau mwane are e boni kaeka kabwarabwara arana ae te katau mwane. Ko katautau, ko kataunari bwa ko aki ataia bwa ko na roko n tokin te ririki ke ko na aki, ke? Ao anne raoi ae ngaia bukina ae aranaki bwa te katau mwane. Ao n ara maroro n taai aika nako tia babaire, ao ti kakabotoa ara maroro ae kangai. Ngke arona bwa iai mwaakara n Atua, ao ti a boni kangai naba, ara katau mwane ae na bon roko raoi n takete, 255 te mirion, 678,085 tianti. Ao e tia, ae bon tia naba. Ma are akea mwaakara n aekina aio tia babaire. Tia babaire, te katau mwane, te bwai ae rangi ni bebete aron iangoana. Ko katauna arei bwa ko na roko n tokin te tai ke ko na aki. Ao te katau mwane aio e karaoia te aomata ni kabane. E karaoia naba te aomata are e na nakonako imwain te kawai ao e riri n te meria. Iraua au mwane aio, N na kabwaka kantokau aei, N na kabooi au kaube ni katanoia riki n ae nikirana, ao nikirana tao N na kaboa iai te bentin bwa N na ikeikenna. E katau mwane naba te aomata anne, ke? Ao ngkana e aki tau ana katau mwane te aomata anne, tera ae karaoia? E nako n teitei i matan te titoa are i Betio. Ao e tauraoi n iria am kirati, ngkana ko tei bwa ko na bobwai n te moera, ke? Ao ngkoe tera ae ko karaoia? Ko anganna te 1 n tara, ke? Kai e mwakuri naba ana iango te aomata aio, ke? Ma te tia babaire, te bwai are I kan maroro raoi iaona riki ikai, I kukurei bwa e kariaiakaki te katau mwane aei. Ao te koaua, i nanoni maroro ae kangai te taeka. Ma a tau aikai, ao e aera ti aki nora aio, e aera ti aki nora aio? Ao ae ti maroro akanne. Ngaira man ara itera, kai akanne naba ara iango. Ao ngaira ae tau aio, ao e aera ngaira ti tangira naba aei? Ngaira ti tangira naba aei? Ti iangoi naba akanne te tia babaire. Ma a na bon riai n iai te iango. Ao a na iai iai ae ana priority moa. Tia babaire, au maroro are I a tia n taekinna, ko katau mwane i aan mwengam. Ao ngkana e aki tau am katau mwane, bwa e a moan tai ni banibani i aon te atu ni mwane teuana, ko a manga kabongana am atu ni mwane ibukin te anga teuana. Neiko, e nga are ko kakawakinna bwa roon neienne? Ao aio, ao n taua moa bwa ti a kumeia, bwa ti a manga katinei ara ben aikai, ao ti a manga moan kanoa ara tania ibukin roon neienne uarereke anne. Ao ngaia, ao iraua ae ko tangiria? Kani kakemaia 2.5 te mirion. Ao bwa ko na ira anne, ti na kaboa te bwai arei, ti na kaboa te bwai arei, ti na kaboa te bwai arei. Ao anne raoi tamnei ae ti karaoa ngkai n te tai aio, tia babaire. Tia babaire, ngkana ko katau mwane naba, tia babaire, ao e aki toki nanom. Ko kona ni katei am kabanemwane aika mwaiti. N aron ae ti noria ikai, ma ngkoa, ma ngkoa ni karokoa te tautaeka aio. Te tautaeka ake mai mwaina man tain te inaomata ni karokoa mwiina, ni karokoa ngkai. A nangi n rawata nanora ni kani karaoi ara katau mwane. Ma e na riai n iai te iango. Ao ko na prioritize bwa e nga moa ae ko na karaoia, ao e nga ae ko na karaoia imwina. Ngaia are aikai, tia babaire, ana kaekai ara titiraki ni kabane. Tia babaire, e momo teuana te titiraki ae kangai: Ao e aera kam a bukinna ke n aranna bwa ami karekemwane aron rakan te mwane n tania? Ao e kanga raoi aron kabwarabwarana ngkanne? Antai ana karekemwane ngkanne? Tao ana karekemwane te Atua? Ke tao ana karekemwane Auriaria? Ke tao antai? Ara karekemwane ngaira ake ti tekateka moa ngkai. Bwa a reke itera aikai ibukina bwa ti tikotikoniia ao ti taratarai itera akekei. Ao ti kataia ni karaia aron te mwane man tikotikona ao n tararua aron te mwane, ngaia ae birirake te raka. Ma ngke arona te tia babaire bwa ti boni bane ni boraraoi n iango n te ronron arei ao ti kangai, karuoa rekaaki riki. Karaka riki ara drawdown. Karekea aio bwa e na tia aio, e na karaoaki aio, e na karaoa aio. Ti kona ngkai n taraia te tia babaire ao ti na kangai, ti nanokawaki n taekinna bwa ngkai akea rakan te katau mwane. Akanne ti na bukinaki bwa ngkami aika kam karaoa akanne, ao n tokin ae batetei ara katau mwane, ara kamwane n tania n akea rakana. Ao ngkai ngkana iai rakana ao kam kangai, e aera kam na bukinna bwa ami karekemwane? E aera ti a katuka anne nakon te botannaomata? Iai naba te maroro are kangai, te mwane n tania aia mwane tabeman aomata. Ao kam a kangi maonoia te koraki akanne. E kewe te maroro anne, tia babaire. Ao iai raoi te koaua ni koaua, tia babaire, te mwane n tania e moan tei man tain ana tai Buritan, tain te korone, n aron ae ti a tia ni kaongoaki. bwa a botataaki bwaai ni buaka ma nikiran taiani boom ao taiani kanoa ake a kona n reke inanon te onono. N aki mention ngkai are a manga kakaitiakaki n te OXO. A aki noraki akanne, ao ngke tao a noraki a na manga kinaki naba ni kaboaki nako. Ao ngke e reke te mwane anne, tera ae karaoia? E moa ni kateaki iai matan te mwane n tania. Ma n te tai anne ni karokoa ngkai, e a kakanoaki. Ao akea bwa e reke rakana. E kanoaki, e butaki, e kanoaki, e butaki. Ni karokoa te tai ae ti a teitei n taetae ngkai iai ngkai tia babaire. Ngaia are ngkana iai rakan te mwane ke iai aron tararuana ma tikotikoana, e nakon te aomata ane tararuaia n te bong teuana ma teuana. Ao n te tai aio tia babaire, ti kona ni kangai, ara tai moa ngkai te tai aei. Ngaia are ngkana e nangi n tabutabuaki te mwane n tania bwa antai ana bwai. Ana bwai te I-Kiribati. Ana bwai te tautaeka are e tautaeka n te tai teuana ma teuana. Ko a manga kerikaaki, ai manga tiaki am bwai, aia bwai kaain Kiribati ni kabane, ma ngkoe ko na manga tararuaia. E aera anne ngkanne kaekaan te maroro aikai tia babaire. Tia babaire, e mwemwe te maroro ae kangai. Ao e aera ti aki nori itera aikai? E aera ti aki nori itera aikai? Tia babaire, a okioki ara maroro iaona. Iai moa aika a taraaki bwa a na riai ni kibaraki. Bwa ngkana a aki kibaraki tia babaire, e na manga itikaokaoa riki te raka ao e na kona ni manga rawata riki are e na kainnanoaki n tokin te tai. Ngaia are ti riai moa ni kibaria aikai. Ao e koaua iai itera tabeua akana a taraaki. Ti tuai roko n tokin te ririki tia babaire. Ti tuai roko n tokin te ririki tia babaire. Ao iai i aan te tua bwaai aika ti kona ni karaoi bwa ti na kaitarai itera aikai. Tia babaire, tao N na kaoka riki au iango, au maroro bwa e na ataia te tia ongora bwa te bwai ae ti maroroakinna ngkai te manga katau mwane. Ao te manga katau mwane, ti uotia rake te mwaiti aio i aan te tua, kabaera i aan te tua, bwa ti na manga kabwatia ikai. Bwa iai ara nonori ke ara kataunari bwa ti na tara n aki roko ikai ao ti kainnanoi moa itera aikai ibukin kauarerekean te kabanemwane ae na tiraua ngkana e rawata rakan te bwai teuana ma teuana. Ao i aan te tua anne baera ti uotia rake ngkai. Ao anne ngkai ae ti karaoia n te bong aei. Ao ti karabwa te maroro are e tia ni mwemwe bwa e kaitaraaki, e boutokaaki. Ma ti karabwai naba maroro akana a tia ni mwemwe bwa kanga kauring nakoira n aron te itera teuana ma teuana. Ao e aera ngke kam kangai, kam aki tara aio, ai rabwara anne tia babaire. Ma ti na karaua raoi ni kaeka ni kangai, tia babaire, ti bane n nori naba itera akanne. Ao akanne ara taratara iai. Tia babaire, te bwai ae mwemwe ae kateirake iai, taekai aoraki. Ao I rangi ni kukurei ngkai I ongo mwanewean te onnaoraki ke te kuakua n te manga katau mwane aei. Bwa e oti bwa i rarikin te reirei, i rarikin riki tera, bwa I kona mwaneweaki n te katau mwane ao n te maroro, ao e kaburaaki naba i eta te mwakuri ni kuakua. Ae bon anne te bwai ae moan baan te kakawaki. Te mwakuri ni kuakua. Tararuaia aoraki, te mwane ibukin tera, te bwai teuana ma teuana. Ma e na aki raraoma te maroro tia babaire ao te taratara tia babaire. Iai ara itera aika ti tia ni kawenei. Iai ara taratara aika ti kan tarai bwa e na karokoira n te tai anne. Ao ngkana arona bwa iai te kanganga, ao iai itera tabeua aika ti na kibari, aika kaineti naba ma te tua, aika a na kona naba ni karokoira. Ngaia are boton au kanteirake n te tai aio tia babaire, I karabwa te maroro bwa e boutokaaki te manga katau mwane. Ao bon arona ane a na mwaiti taiani maroro aika kotokoto. Ao ngkana a mwaiti maroro aika kotokoto, ngaia are bon tibwangaia te koraki aikai tia babaire. Ao a karaoa tibwangaia bwa a na boaira ao a na kauringira, kam uringa aio, baikara riki baikara a na mwemwe mairouia tia babaire. Ao ngaira ti na tauraoi ni kaekaekai. Ma te bwai ae moan baan te kakawaki tia babaire, te manga katau mwane aio e kakawaki. Ao n au maroro tabeua n taai aika nako, man tain te katau mwane n taai nako, man te ririki, aua te ririki n nako ni karokoa ngkai. Ao ngai temanna ae I kaokioka au maroro ae kangai, akea te katau mwane ke te manga katau mwane ae kona ni karaoaki bwa te mwakuri buaka. Ngkana e karaoaki bwa te mwakuri buaka, ai bon te bwai teuana anne tia babaire. Are e karaoaki tia babaire te kabanea n tamaroa. Ma ngai te bwai ae N na katuua riki au taratara iaona, aroni kabonganaan bwaai aikai. Aroni kabonganaan e kanga ni kabwakaki boon te cleaning service. E kanga ni kabwakaki aron security service? E kanga ni kabwakaki aron te transport service? Ko kanga ni procure am ticket? Aikai baika a na nangi n taraaki riki aron tararuaia bwa a na kamatoaki riki iai. E a bon rangi n tiraua ara security aio. Kakerikaaki riki te mwaiti aio. Ao ti na riai ni karaoa anne, Tia Babaire, bwa anne tibwangara bwa ti tararua ana mwane te botannaomata. E na riai n iai te mwane. Ma te bwai ae moan baan te kakawaki, Tia Babaire, e na riai n tauraoi te katau mwane ibukin te mwakuri. Iai naba maroro tabeua, Tia Babaire, ae a mwaneweaki. A koaua, tao taian joint ventures, taian JVs, ke? Ao tera benefit akana e a tia n anganaki te JV teuana ma teuana? Ma te Tia Babaire, te bwai ae moan baan te kakawaki, te spin off man project akanne, man JVs akanne. Ngkana ti katinea are e reke man taian JV aikai ni kabotauakaki ma taian, ke, kanga bobiroto are e anganaki te JV aikai. E rangi n tao bwaai akana a tia ni mwaneweaki tabeua, tao te grace period, ke, te tai are e na aki moa iai tax, bwa e na karekea rakana ao e a tibwa tax imwina. Grace period. Tao iraua mwaitin te share, iraua mwaitin te VAT. Ngkana ko kabotaua ao ko a tinei tera akanne, Tia Babaire? E kona n rangi ni bubura kairiki are e reke nakon te abamwakoro ke nakon te aba, kabotauakaki ma are ti taraia ngkai ni maroroakinna, Tia Babaire. Te employment, ke? Tera riki te market, uotakirakean abara bwa e aki na aki te Kiribati fish, ke? Tera riki ao tera riki. Akanne baika moan baan te kakawaki, Tia Babaire, ae I taku bwa a na taraaki iai. Ai are ngai temanna ae I boutoka te manga katau mwane aio, I karabwa te Beretitenti ae karineaki ngkai e uota ara manga katau mwane aio ibukin ara Kauoman ni Beretitenti are i aon kawaina ngkai ni marurung, i aon kawaina n otinako. E kakawaki te marurung, Tia Babaire. Ti aki kona n ianikuria te bwai teuana. Kamarurungko moa raoi bwa e bon taningaiko naba te Auti n Tei. Anne te bwai ae moan baan te kakawaki. Ao I a kareketai naba ni kauringiia au taan tei ao minita n taai nako ngkai. E kakawaki te marurung. Ti ataia bwa te uoua n wiki aio e na birirake iai rietata n raraara. A na birirake iai bwaai tabeua. Bwaina te moan tai ni matu, e na riai ni koro 6 te aoa, 8 te aoa. Kauarerekea te moi n ongora, ke? Ao ngkami akana kam momoko, antai bati ni momoko riki, ke? Ao ngkana ko rangi ni bati bwabwaina te karewe ma taian junk food, kauarerekea te mena. Te bwai ae moan baan te kakawaki, Tia Babaire, te primary health care. Ko na bon deal moa ma am health imwain ae ko nakon te secondary. Ao anne au taeka ni kaunganano ngkai. A rabwa maroro, e rabwa aron mwaneweakin te kuakua n aron te katau mwane, ma iai moa itera akana wene aikana ti na kona n tarai. I karabwa te tabeka, I a karabwaia riki taan tia baronga aron ara katau mwane aio, manga ara katau mwane aio. Ao I a katoka aia ora n taai nako, ke? Ana bau Kiribati, ni mauri te raoi, te tabomoa. N reitaki ma ana bau ngaia te teniman temanna, ke? Te Atua te Tama, ao te Nati, ao te Tamnei ae Raoiroi. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te Minita. Ara tia maroro are imwina bon te Minita ibukin te Botaki ni Mwakuri n te Aono n Raina ao Karikirakean te Itera Mainiku, Honourable Mikarite Temari. Te Minita. Ko a tatarika, ko a kamauea Honourable Speaker, I kaokang n aia ota bwa N na maroro iaon te manga katau mwane ae taraia te tautaeka ngkai bwa e nang kakawaki ibukin kabutan Kiribati inanon nikiran te ririki aio. Tao man bwanaau Honourable Speaker, tao ti a kaitaua moa uean te maiu ae kona n anganira te tai bwa ti na bane n nako mai n itamoamoa ao ni kaoti ara iango are ko na bairei mai aon am kaintekateka bwa e na reke bwa ara nebo ao iangoan kamaiuraoan te I-Kiribati nakon taai aika a na roko. Tao I a rimoa ni kaitaua te Beretitenti are e onea mwin ara Kauoman ni Beretitenti n tabeka te manga katau mwane ibukin te ririki aio iaon kainnano tabeua are e noria te tautaeka ngkai bwa a riai ni kanakoaki inanon rabanen te ririki aio ni karokoa ae bane te ririki. Ti a kaitaua iai te Beretitenti n tabena aio. Kaaki naba Honourable Speaker bwa ti na kaitaua te Leader, kaain te kaitara ni kaota aia iango ni boutoka te manga katau mwane ao tao ni kaoti tabeua itera are e taku bwa e aki kukurei iai. Ti a neboarake naba iai bwanaia kaain te kaitara are a uotia rake te kaitara, te Leader n te kaitara. Te katenua, Honourable Speaker, tao ti na boni kaitaua te nati ni Kiribati ni kabane ike a mena iai, ke a tia n angan te tautaeka aio Tobwaan Kiribati Party onimakinana bwa e na teimatoa ni kabuta Kiribati. Are a tia n anganna ngkai ae iti 10 te ririki. E a tia ni koro inanon baia kabutan Kiribati inanon 10 te ririki. Tera are e namakinna te nati ni Kiribati? Au reke e namakinna te bitaki nakon te maiu ae te ronibwai. Anne bwanaan te tautaeka ke bwanaau ngai ana Minita te aononeia ae kaitau nakon te botannaomata. Au kaawa ni kakaitau, Honourable Speaker, ti a manga taona taboninaia naba kaain Kiribati. Ngkana a kona n angan riki TKP, kakoroan te 20 n ririki, te kanoa ni mii ae 20 te ririki. Ti kakoaua ngkai bwa ai 10 te ririki. A bia riki nene ni matoatoa kaain Kiribati ni kabane n angan Tobwaan Kiribati Party. Kanakoa nakon te kanoa ni mii are 20 te ririki. Bwa aonga ni bon noria raoi ao ni kakoaua raoi bwa e uara Kiribati inanon te kanoa ni mii aio. Bwa e kamaiu naba ngkana a roko inanona taani kairia ao tera ae ti na kona ni kaekaia iai. Ae I a kaweneia naba au bubuti aio nakoia kaain Kiribati ni kabane. A bia angan riki Tobwaan Kiribati Party. 10 te ririki. E aonga n tonu raoi te maroro ae tabangaki iaon Kiribati ao iaon te aonnaba. Kiribati Vision for Kiribati for 20 years. Honourable Speaker, e a toka maiuia riki te bong aio iaon te manga katau mwane are ti noria bwa e kakawaki ibukin Kiribati. Tao N na taetae moa iaon nakoau ae te Minita n te aononaina are e rabwata te tautaeka n tei ibukina ni kabwata te katau mwane. Tabeua bwa ti na mii-akinna bwa e na kanga n rikirake te aononaina ke Kiritimati Tabuaeran, Teraina ma Kanton bwa a na maiu raoi naba te nati ni Kiribati ake i aona. E taku te maroro, no one left behind. Ao I taku bwa te katau mwane aio e rin nako naba iai te nati ni Kiribati aika a nang te aono ni meniku. Ao ngkana e aki bwa e uarereke, N na bubutia taan tia koroboki, kanenea, karawata, kamwaitia. E kakawaki. E kakawaki bwa e na balance taiani manga katau mwane ibukin te botannaomata. I kataua n tara ana maroro ara rita, e kaitau iaon taoi ataei. Ma I tara ana maroro, e aki, akea noran naba te aono ni meniku are e na katurutura naba bwa a nang kawa ataei aikai bwa a nang raroa nako. Ti tenua kawain te container boat nako Kiritimati n te ririki. Ao e kanganga naba ma karekean kaibuke aika a na imwina bwa e na toa maiu. Tao ataein te reirei bon tao naba te bwai ae ti nang karineia ngaira kaain te aono ni meniku riki iaon Kiritimati. A tia tibwaia taian truck Tabuaeran, Teraina, ma e tuai man roko tibwan te aono ni meniku Kiritimati are ti kakatea ni katiteboira n taai nako ma TUC. A roko tibwam kaain TUC, e reke naba, e riai naba n roko tibwaia kaain Kiritimati. Ke a roko ngkoa bwaati aike irawa, taiani bwaati aika abwabwaki, iai tibwan Tarawa Teinainano ma Betio, ao iai naba tibwaia kaain Kiritimati. E bia karinaki, a bia noraki naba ana kainnano ataei akana a mena iaon Kiritimati n tangiran te reirei. Tao N na taona riki taboninaia kaain te kaitara, N na kamaroroa, kam taratara naba te aono ni meniku Kiritimati. Ngkana kam kona n tangira n nang support riki bwa a boni kawa naba ataei aikai. Ngkai naba bon akea baora iaon Kiritimati, bon ti uoua ara bwati are bubura ke a tia teimatoa ni kataia ni kabuti. Ti karabwa naba ngkoa te Beretitenti ae anganira naba ngkoa ana buoka Australia, te truck are e nang abwabwaki. Ao I nang kaitau nakon te Beretitenti bwa e kakaea nnen bwa te truck aio ao e a kanakoa nako Kiritimati bwa baoia naba ataein te reirei. Ane e reke naba baoia ma e aki tau. Ara ngkana ti tara te reirei, iai are i Boran, iai aika ririanna, iai akana i Banana, iai Main Camp, ao iai Tebwakeauia, Tennessee ao Rarotonga. Tera aroia ataei aikai? A kakawaki, a kakawaki. Are e na bon aki mwaninga babaire barongaakina mai nanon rabwatan te education ao te tautaeka iaon te supplementary. Ngkana e aki naba rin nako ngkai bwa e aki teke ara target, e nang kainnanoa te aono ni meniku Kiritimati, I tangira au bwati ngai tao itiua. Bon tara te population anne iaon Kiritimati, a kona ni kakoaua taan tia reirei ni kabane, e a bon aki riki aron te ataei ane iaon Kiritimati. Ai are e bia noraki anne ngkana e aki, tao ti a manga buti karinan inanon te budget ae na roko. Bwa e aonga naba n toki kainnanoan te karo, te tina n tangitang iaon Kiritimati ibukin baoia ataei bwa a aonga ni mwengaraoi. Ao I karabwa ngkai bwa iai teutana ane mwaneweia te Minita n te reirei, iai naba tibwaia kaain Kiritimati. Ma e bia boni katoa ma uakaki naba raoi nakon te ririki ae buoka. I kakoaua bwa te kanganga nako Kiritimati, ti tenua tain te container kaibuke nako Kiritimati. E kona n are Eberi, Aokati ao Ritembwa ao akea naba. Ngkoe Tarawa Teinainano e katoa namwakaina am kaibuke mai tinaniku. Ti a bia ururingiia riki te nati naba ni Kiritimati. E aonga naba ni manenami ngkami taan tia koroboki aon tai are kam nako Kiritimati man ami miniti are kam mwengabuaka ao kam roko ao kam kangai bwa ao arei, bwa ao arei. E riai ni koro bukina n te tai ae waekoa. Imwina ana taraingkami kaain te kaitara, kam a boni mwamwananga nako Kiritimati, kam mwengabuaka ao e aki koro kanoan ami kanoanimi are kam taetae iai nakoia kaain te nati ni Kiritimati. E kamaiu anne. Kanga n tabetai naba n au tai n riki bwa te minita ao I kona, I tarataraia angiina ministries aika a roko iai ao a nang sweet talk. Ae ti na buokingkami ministries, ara branch aikai ma arei ma n tokin te tai ake e aki tana teuare Kiritimati, e kiba n teuare kiba ao ti noria bwa e n te boki ao e aki koro bukina. Ngaia are N na kawenea bwa bwanaan te aono ni mainiku riki Kiritimati e bia moanibwai naba taraan bwa ataei ae e na boni koro n akea, e aonga n aki manga tabekaki bwa ngkoa iai te kanganga. Te kauoua, Honourable Speaker, te Emperor ke te wanikiba e tanginanou ao e nanokawaki iroun te kaitara ngkae e na kamaunaki te katau mwane anne man te supplementary budget. I taku bwa oin te kanganga naba kabonganaan te Emperor n te nakon te aono ni mainiku. Ao I aki raraoma iai bwa e rin nako ngkai inanon te Minita Communication ma ana tia rabakau bwa e na iai mwanangan te Emperor nako Kiritimati. E aonga naba n teki te target are e karekeaki wanikiba aikai ibukin te reitaki naba nako Kiritimati. Are tao I aki boraoi moa n iango ma te kaitara bwa tao a na tabunea anne bwa e na manga teirake ngaia, e na manga boutoka te 5 ni mirion ibukin karekean te Emperor. Bwa are ti taetae tiaki n tara ribaakin Tiaina, ngkana ngke te kaitara ko ribaa Tiaina. Ti na tara ana kainnano te botannaomata n te aono ni mainiku are katabeara ngkai ae ti leaders, ake ti na ribaia ao ake ti na tangiria. Ma ti na tara ana kainnano te botannaomata. Ao e moarara riki ngaira abaora ae Kiritimati, karekean te Emperor e bongana nakon te aono ni mainiku. Ao e na boni bongana naba nakoimi ngkami ae kam tiku i aon Kiribati. Are e nang kakawaki te manga katau mwane ae mwaneweaki ikai, ae tao 5 te mirion ibukin kabutan te Emperor. E kakawaki anne. Ngaira kaain te party ae TKP ae ti kabutia, ti na aki riai ni fail ara mission aio. Ti na riai ni bon kateimatoa butin te Emperor. Ai uoa. Ao reke bwa tamneina ngkana ai uoa ao e na bon tiotataki Kiribati nakon taai aika a na roko. Akea ngkai aban te Betebeke ae iai ana wanikiba te Emperor, ti Kiribati. Ao ngkana ti kamatebwaia te wanikiba te Emperor, akea ana kabuanibwai so far ae tao e a tia ni cause te mate nakon aba i tinaniku. E kakoauaki naba te Emperor te efficient, e aki nang kang bwa. Ao e na nangi manena ibukin abara ae Kiribati. Ngkana a reke ara wanikiba ngkai aika uoa aikai ao ti raka. Ti bon raka ao ti anaa te wanikiba ae n te kamatebwai n te aonnaba, efficient, e tamaroa ao e tonu ibukin riki abara aika a maea nako ao ibukin kaean Kiritimati mai ikai. Ngaia are I taku bwa I aki nang butimwaea te iango ae e na kanakoaki te 5 ni mirion ibukin te Emperor. Tai taratara Tiaina. Uota ara maroro nakon kabwaian Kiribati nakon taai aika a na. Ao N na bon taetae ma te koaua, Honourable Speaker, bwa ngkana ti bon nene i aon te Emperor ae te kauoua ngkai, ao I aki man ngkanne bwa e na kona n reke 3 aoa 5 n taai aika a na roko. Ao ti na manga reke bwa ti na taua te Betebeke n te kibakiba. I aki raraoma iai. Ao I koaua n au maroro aikai bwa angiina naba ngkai aban te Betebeke aika i rarikira a moanna naba n tara te wanikiba te Emperor bwa e tamaroa. Ngkana ko ongora n aron te bobwai i aon tinaniku ngkai tao i prison kaboan te Emperor, irouia aba aike a bubura, e aki reke aron te oota. E aki reke. E stand by. E stand by. E aki reke aron tangiran te wanikiba aio. Bwa tao e irariki, e bebete riki, e kailan, e mwaitin kaaina tao 20 tabun, anne bon tau ibukin kabutan ana economy te aba teuana ma teuana. Ao ngkai abara ae Kiribati ae ti rin nako nanon te mwaneka aio n te wanikiba ao ti anaa te Emperor, e tamaroa. Tao n ati ibuobuoki i aon tamnein te Emperor. E kona n design tamnein te Emperor ngkana e na kiba nako Kiritimati. Tao tamneina te tia akawa i aon tinanikuna are e teki konana. Bwa I taku bwa e na anai nano riki. Aio ana maroro tariu temanna man te, e riki ngai bwa te tia tei teuae e tia riki ngkoa bwa te lawyer. Ao tao ngkana kam bon design anne wanikiba, tamnein te tia akawa are, ai tuangingkami. E na encourage riki. Ao are ti tei ni katau n arei. Ma aikai kanoan aia maroro temanna ae noria bwa ngkana iai ara design iaon te waniba ae kanga te circle, e tei ara kan raoraoti ke tao te giant trevally, anne e nang aki kan nako Kiritimati ngkanne. Anne e nang aki kan toka n te waniba. Ao ti maroro tabeua are tarakin te aono ni mainiku bwa e riai naba n aki mwaninga te aba inanon te manga katau mwane aio. Ao I noria bwa e rin nako. Maroro tabeua riki are anganira te Leader. E aki kaungai nanora. Ngkana ti bita maroro iaon te tax, Honourable Speaker, e boni kabaeaki te aonnaba ke rin te tautaeka bwa iai am tax ae ko na riai ni kabwaka. Ngkana e nang aki tax, ao te tautaeka tera ngkanne? Bwa e kaman tei te tax n ana tai kaitara ngkana te Baibara. Ao a roko taani Bwaretaio ni kani kata Iesu bwa a noria bwa a roko ao a mwananga ma te tirin. Ao antai riki ae ti na anganna riki ae kakanna te riki? A taku Iesu e ataia nanoia. A kani kamei te tiring anne, te mwane anne. Ao e taku, antai are mwakoro iaona? A taku kaitara. Anne kaitara anne bon ana bwai. Angan te Atua anne bon ana bwai. Ai ara kana ti tax. E nang kakabwaiaaki te aomata ane e anga ana tax, business ke te aomata. Bwa ngaira ngkanne ti na tataro nakon teuare karawa bwa e nang kakabwaiaakaki ane e anga ana tax. Are I taku bwa e aki raoiroi ana maroro te Leader are ngkoa ti na kakeaa te tax. A na manga tia tara te VAT. N na butiia naba te Leader bwa e na aki kataia ni kakeaa ao ni kamangora te VAT. A boong naba aikai bwa kabutan te tautaeka teuana ma teuana inanon kabutan Kiribati. Ane e na kona ni manga bo antai ana kabuta Kiribati n taai aika a na roko. Tao imwina ngkana e a tia ni koro 20 ara ring ae rekaan TKP. Ao ko na noria bwa ko na aki kona ni biri nako man te tax, te VAT, ao tera riki. Ma te bwai ae kakawaki ti na boni kaeta raoi te maroro. Am maroro te Leader, ko taku bwa ti bane n aonikai kaain Kiribati ni kabane n aia tax ma aia ra. Ko riai n ataia ana ota Kiribati bwa te tax ao te VAT e bon tii nakoia taani business. Ao ngke are ko aki business, akea arom, ko aki kona n reke n te tax, ao ko aki kona n reke naba n te VAT. Kanga bon iai tuan maroro aikai bwa antai aika a entitled n reke nakoia aekakin maroro aikai. E taku bwa e kakawaki te manga katau mwane aio. E kakawaki te manga katau mwane aio bwa e bongana ibukin Kiribati. Tao imwain ae I tekateka riki, Honourable Speaker, ao I boni mataikina te katau mwane ibukin te transport. Antai ae ongo bwanaau, taan anga te buoka, ke taan tia koroboki, te finance. E bae moanibwai naba baoia ataein Kiritimati n te bwati. Au bwati ae I tangira e a tia n tabeki nakon te cabinet, mawa. E bia kakoroaki naba inanon te ririki aio bwa e na taraaki te ririki ae na roko bwa te tautaeka aio e teimatoa naba n iangoia ataein Kiritimati bwa a na toa maiu naba n akea ngkai e teimatoa te karau, te albino are e teimatoa te katenaota, e na teimatoa ni bwabwaka te karau. A kawa naba ataei bwa angiina uaan karau iaon Kiritimati. E bia noraki, e bia iai te tangira iroura ni kabane ngaira ae ti rinnaua inanon te auti n tei. Ao e bia e otinako ara maroro ae kangai, ani kabwara riki ami bwati anne tua anne nako Kiritimati. E bia e otinako te maroro anne bwa are a kawa, ti otinako. E kanganga rokorokon kaibuke iaon abara ae Kiritimati inanon te tai teuana, inanon teuana te ririki bwa are ti tenua te ririki. Man bwanaau aikai, Honourable Speaker, e kaitaua riki te manga katau mwane. Ao I kaitau naba bwanaia kaain, tao I tibwa te kaitara moa te Leader. I taku bwa e na kateimatoa naba n aki mena n ara itera. Tao e na kanakoa naba aia itera bwa tera tokoia ke aki. E ngae are e tokoia ao ngkana aki. E tau kanoan te maroro ngkai, Honourable Speaker. I a katoka riki aon am bau, Honourable Speaker, n au maroro aika I tibwa nakona am bwai are te mamauriaki n taai nako. Ao am bwai te raonaki n Tamnein te Atua inanon nakoa mwaneko tekateka aei. E na kabwaia kanoan te katau mwane aio, te manga katau mwane. Ko rabwa Speaker, ao I toki ikai. Ko rabwa te Minita. Iai am point of order te Leader n te Kaitara? Tabeua point of order te Speaker, ibukin ti kaetan tao otan te Minita. Ao te moan moa are tao e taku bwa e tiaki karina Kiritimati n ara maroro iaon te baoia ataein te reirei, e taku ngkana e ongora Tarawa, tao Tarawa ti ata riki rongorongona, ao n na mwakoro nako ke, ao ti nang boutoka Kiritimati. Aia kanganga ataei, ao ti a manga butiia te Minita bwa e a karina te onoono nakon ana manga katau mwane aei bwa e aonga n rin naba aia bwati ataein Kiritimati bwa are e ata te kanganga aei. Te kauoua, iaon te Embraer, ti tangiria bwa e na kamaunaaki, bwa e na kaokaki nakon Tiaina, bwa e na kabwaka. Ao tiaki Kiribati aine ma ti taraia itera aika e aki kakoroi nanoia ae a na berita. Te katenua, iaon te angabwai, ti aki tangiria bwa e na kamaunaki te angabwai. Ma ti tangiria bwa e na taraia te tautaeka bwa are e a unaenaeia. Ao tiaki kangai, ao ngkai e a unaenaeia ana botannaomata ao e na taraia itera akana e anganiia tabeua rabwata, tao tera, ana kakabwaka tax inanon tao te wina te ririki. Tao ti ngaia anne kaetana, ao tao ti a kantaninga tera, tao ti na boutoka te bitakin te kataumwane iaon baoia ataein te reirei ibukiia kaain Kiritimati. Ko rabwa. Ti a maroro are imwina ngkanne bon te tia tei temanna ae karineaki mai Kiritimati Kanton, te Honourable Tiribatabe Tetiati. Ko rabwa te Speaker ae ko nang karineaki, ao bon te bwanaa ni kamauri nakoim ma kaain am taibora, nakon te Beretitenti, Minita, taan tei aika karineaki, te Leader n te Kaitara, ao bon kaain Kiribati aika teimatoa n ongora ni bwanaan Kiribati ao n ara maroro, te bwanaa moan te mangori. Ao kam na bane moa ni mauri. Ti karabwa te bira aio te tia babaire, are manga tabekaki are te bira ibukin manga te kataumwane, te kauoua n tai ibukin te ririki 2026. Ao ti bon boutokaia naba te tia babaire. Te kataumwane aio e tangira te auti aio bwa e na kabwata te mwaiti ni mwane ae 11.386 te mirion, te tia babaire, bwa e na kaitarai tao tabeua ana kabanemwane te tautaeka ake a noraki riaia bwa a na riai ni kaitaraki inanon nikiran namwakaina aikai, te tia babaire. Ao ti kakoaua bwa taiani kabanemwane aikai tao e kaineti ma te Embraer, e kaineti ma taian overseas student support, e kaineti ma tao booni baoia ataein te reirei, taian school buses, te air service subsidy nako Kiritimati are e rangi ni kakawaki aio ibukira ngaira kaain Kiritimati bwa e na teimatoa. Ao bon te population census naba, te tia babaire, are tao karaoaki n 25. Ao ti nang tangiria bwa e na waekoa naba n tia ao n otinako te ribooti aio. Ao ni boni kaitarai naba tabeua taian court cases ke taian tua ake a kaineti ma tao konakiia ara lawyers ake a tei ibukira, te tia babaire. Ao boni kabutan riki ana tabo ni mwakuri tabeua te tautaeka. Ti nangi ni boutokai aikai ao ti nora riaina, te tia babaire. Ma e kateirake iai, te tia babaire, bwa I taku bwa te bwai ae kakawaki iai tibwangara ngaira taan tei inanon te auti aio bwa ti na aki ti butimwaea te kataumwane ma ti riai naba n tirobaei kataumwane akanne. I taku bwa aio teuana ara responsibility ngaira kaain te auti aio bwa ti na boni karaua n tirobaea manga te kataumwane are e tabekaki nako matan te auti aio, te tia babaire, bwa ti boni kona n afford, can we afford this expenditure? Te kauoua, kataumwane aikai ke tao taian warrant ake a tia ni kanakoaki, warrant nambwa 2/26 ao 3/26, te tia babaire. Are we operating within the laws ke section 109(4), bwa a bon meet te criteria ae a bon urgent? A kataweaki bwa a aki kona n taninga kabwataian te auti aio bwa ngkana a taninga te auti aio ao e na reke te kabuanibwai nakoia kaain Kiribati. Ke a bon unforeseen, te tia babaire, boni kataumwane ae ti aki nori inanon tain karaoan ara moan kataumwane, te tia babaire. Te katenua, te tia babaire, iai naba katabeara ngaira taan tei ae I taku bwa e moan te kakawaki bwa ti na boni kakoaua raoi bwa ara kataumwane, ara kataunari a na bon rangi n accurate, te tia babaire. I taku bwa aio teuana tabera bwa ti na kakoaua bwa ara kataumwane a na aki rangi ni biri ritinanikun te kantaninga, te tia babaire. Ao tao e kona n iai kerakena, iai kerikakina. Ao tao ti kona n taraia bwa ni kangai a na kona n tao within te plus 10% ke minus tao 10%. Ma ngkana e a roko n te 200% ke 300, 180% kaokoroia ma are bon oin ara kataumwane, ti na riai ni question, ti na riai n titirakinira, ti karaoa tibwangara ngaira kaain te auti aio ke tiaki. Te bwai ae kakawaki naba te titiraki bwa taiani kataumwane aikai, ake tao kataumwane ake a tia n nako ibukin taiani kabobwai, a bon transparent ara procurement ake ti karaoi ibukin manga kataumwane aikai. Ma I taku bwa te bwai ae rangi ni kakawaki riki, te tia babaire, bwa ti na bon riai ni kakoaua bwa manga te kataumwane Aikai, tera aia value, ke? Tera aia added value nakon maiuia kaain Kiribati, ke? Bwa te bwai ae kakawaki, te tia babaire, ae ti teimatoa n titiraki n taai nako, te value for money. Tera ae e na uotia riki 11.3 te mirion ae ti na kabwatia n te tai aio nakon maiuia kaain Kiribati? Ao I taku bwa aikai titiraki aika a nangi ni kakawaki. Ti na oki rikaaki te tia babaire nakon taian ware ake i matara, bwa I taku bwa e nangi ni kakawaki bwa taian ware aikai ngaia ae na anganira te tamnei ao a na ota naba iai kaain Kiribati bwa tera ngaira taan tei aika ti mena n te tai aio, ae ti a uneakinna n te tai aio, ti uneakina te Supplementary Appropriation Bill, te tia babaire. Ao ti na kakoaua, te tia babaire, bwa te moan katau mwane ngke e moan otinako te katau mwane, te mwaiti ae 423.1 te mirion. Te kauoua, te moan Supplementary Appropriation Bill, te tia babaire, ao ngke e bati ao e uotira nakon manga ara katau mwane ae 426.013 te mirion. Te tai aio ngkana e kuba ni bati ara katau mwane aio, ao e na uota ana kabane mwane Kiribati ke nakon te mwaiti ni mwane ae 437 te mirion 852. Te tia babaire, ti noria ngkanne bwa ni moan te katau mwane ni karokoa te tai aio e kainnanoaki te mwaiti ni mwane ae 14.752 te mirion, ke tao bon 15 te mirion ae ti na kainnanoia, te tia babaire. I taku bwa aio te tamnei ae riai n noria kaain Kiribati bwa aio ngkai ae ti kataia n uneakinna inanon te tai aio. Ao koaua bwa ti kabwatia i aan bukina ake ti a tia ni kabwarabwara bwa e na kaitarai manga ana kabane mwane te tautaeka ake e nori riaiia bwa a na riai ni manga kaitaraaki ibukin maiuraoia kaain Kiribati. Te tia babaire, tao ti na taraia ngkanne n iterana are ti na aki ti tara te katau mwane aio, ma ti na taraia ma aron marurungin ana karekemwane ke ana kakamwakuri Kiribati n te bwai ae ti aranna bwa te fiscal policy. Ke bwa are i aon Kiribati, te tia babaire, ao ti teimatoa ni maiu i aon te bwai ae aranaki bwa te fiscal policy, ana karekemwane ao ana kabane mwane te tautaeka. Bwa are akea ara monetary policy, te tia babaire, bwa are akea mwanen Kiribati ae boni mwanen Kiribati, bwa aio mwanen Australia, ti depend n ana monetary policy Australia. Ke ngaia are akea ara anga, te tia babaire, bwa ti ara anga man ara fiscal policy. Ti na kanga kamwaita ara karekemwane ni kaitarai ara kabane mwane? Ao I taku bwa aio te titiraki. Ngke e uotaki rake te katau mwane aio, te tia babaire, n te ririki ae nako, November, Ritemba, ao e taekinaki bwa ti mwakuri i aon te balance budget. Ti na kabwarabwara nakoia kaain Kiribati bwa a na ataia bwa te balance budget aio ana term te public sector are ti tebo te karekemwane ni kaitaraan te kabane mwane. Irouia kaain te private sector, ti aranna ngaira bwa te break even point. Te point are am karekemwane ao am kabane mwane akea raoi am raka ao am ruti. Ke ngaia are e nangi ni kakawaki ngkana ti nora aia ribooti kaain te finance ae a nang tibwa boni publish naba inanon tao Tun te ririki aio, ao ana ribooti te IMF Article 4 are e a karaoia naba inanon te ririki aio, ao e kaotia bwa ara fiscal position kanga e moanna ni kekerikaki. A kamanena te term, te tia babaire, ae deteriorated. Aikai tiaki au kario, te tia babaire, ma N na butiia taan tei bwa kam na nako n check ngkai kam kona ni Google n te tai aio, kam a nako naba n titiraki Economic Outlook Kiribati 2026, ao e anganiko naba bwa iai te kanganga ae noria bon taan kaain te finance ao te IMF. Ao I taku bwa anne, te tia babaire, ae moan te kakawaki bwa e uotira ngkanne nakon te titiraki ae kangai: Ao ti na mwanena, ti na kanga ni manga mwanena te raka ni kabane mwane ae tao 14.3 te mirion ke 15 te mirion, te tia babaire, are bitakin ara moan katau mwane ngke e approve ni karokoa ngkai ngkana e manga approve aio? Ti na kanga ni mwanenna? Ti na mwanenna man te fisheries? Ti na mwanenna man te RERF? Ti na mwanenna man tera? I taku bwa aio te titiraki ae kakawaki. Ao koaua e a tia ni mwaneweia te Beretitenti bwa iai ara raka ni mwane ao ni bon aron tokin te waaki, n tokin te tai ao e mwaiti riki ara karekemwane. I nanokawaki te tia babaire bwa akea n te biira aio ae tuangira bwa mwaitira ngkai ara estimate iaon ara total expenditure, revenue ao expenditure, ke tera te bitaki iaon ara fiscal policy. I taku bwa aio ae N na bubuti te tia babaire bwa tera ngke e kona n taiboranaki i matan te auti aio bwa tera te bitaki n ara fiscal policy ma ngke e moan waaki te waaki ni karokoa te tai aio. Bwa I taku bwa ngkana ti kona n reke iroura aio ao e na anganira te confidence bwa ngaia ara raka ni katau mwane ae 14 ke 15 te mirion aio ti boni kona ni mwanena n te tai aio. Te tia babaire, tao e na nangi ni mwaiti riki te maroro irou iaon bwaai aika uoua, te Embraer ao te air service subsidy. Bwa I taku bwa n te katau mwane aio ao 75 te betienti ae e na nakon te Embraer ao te subsidy are nako Kiritimati, te tia babaire. Ao koaua bwa e boni mwaneweaki naba n taai aika nako tao te Embraer, te tia babaire, ti kakoaua e a kanga naba n reke te financing gap aio. E bon aki ataaki ae ti na manga, ae e na roko te Embraer, ao e a kanga n reke te 5 ni mirion aio, tao ngkana a kona ni buokai. Iaon te subsidy, te tia babaire, n te air service i marenan Kiritimati, ti karabwarabwa, te tia babaire, bwa iai riki manga 3 te mirion. Ma kanga e bon tabetabe au iango bwa ngke e kabwaranakoaki te katau mwane aio n te moan tai iroun tao te Minita n te mwane, ao kangai, 5.5 te mirion aio e nangi n tau. Bwa a tia ni bane ni kabwakaki taian outstanding ake mai mwaina. Tera ae riki ngkai? Iai bwaai aika bitaki ae ngaia e a manga reke iai bwa ti kainnanoa te mwaiti ni mwane aio. Ma ngaia anne, te tia babaire, ao ti boutokaia bwa ti tangiria bwa e na teimatoa Kiritimati ma te aonnaba. Ao tiaki ti ngaia, te tia babaire, ae e a teimatoa kaain Kiritimati n tangitang ibukin kanakoakin aia live fish, aia bait fish, export-inakin taian marine, te tia babaire. Ao tuai mani kona n toka iaon te Fiji Airways. Tera ngkanne bonganan te mwane aio ngkana ti kabwatia? Ao ngaia e bon dictated naba mairoun Biti aron kanakoakin ara kako ngaira kaain Kiritimati ao te iokinibwai nako tinaniku. N na bubuti te tia babaire bwa tera ngke e kona n noraki aio, bwa ngkana ti anga te mwane aio nakon te Fiji Airways ao nakon te air Nauru, ao e na riai ni bubura te capacity ibukia kaain Kiritimati bwa a na kona ni kanakoi aia bwai, aia bwai n iokinibwai nako tinaniku. Bwa ane a nangi ni kainnano ara botannaomata iaon Kiritimati, a tuai man toka aia bwai nako Honolulu, a tuai man toka aia ika, ao e bon rotaki aroni maiuia. Aio are I titiraki, te tia babaire, bwa tera ana value te mwane aio ngkana ti kabwakai. Ti a boni kabwakai naba ao a na akea aia economic spin-off nakoia ara botannaomata, te tia babaire. Ngaia are I tangiria bwa e na kaekaki aio bwa tera raoi korakorara ngaira ake ti karaoi boraraoi ma Fiji Airways ao te Air Nauru, bwa ti na kona n influence aia mena n tuangiia taiaoka, ti na kabwaka, ti na subsidize mwanangami aio, ti na kabwaka te mwaiti ni mwane aio, ma make sure bwa aio ana capacity ae kam na anganiia kaain Kiritimati bwa a na kona n toka aia bwai nako tinaniku, bwa e aonga n ae kona n reke te maiu raoi iaon Kiritimati irouia taan iokinibwai nako tinaniku, te tia babaire. I ataia, te tia babaire, ae e uarereke te tai, ma ti nangi ni boutokai ake tabeua, te tia babaire, ibukiia ataein te reirei i tinaniku. Ti boutoka aron te overseas scholarship are te mwane are e a manga kainnanoaki riki are 1.452 te mirion, te tia babaire. Bwa ti aki tangiriia ara ataei ake a mena i tinaniku bwa e na disrupted aia reirei. Ai are ti tangiria bwa e na bwabwaka aia mwane iaon taina. I taku bwa iai au titiraki ae I butiia naba te Minita are tabena ni kangai, tera ngke e kona ni bwaka aia mwane ataein ara reirei i tinaniku iaon taina, te tia babaire, bwa e a kawa, a rotaki, ke? Bwa are a aki bwabwaka, ao ko stress ngkana akea kantokam nakon te reirei, ko stress ngkana akea boon am bwai. Ke, te naan bwati, te tia babaire, ti karabwa bwa ngaia iai tibwan Kiritimati. Ao e nangi ni kakawaki te bwati, te tia babaire, bwa e boni kaineti naba ma aron ara kantaninga ibukiia ataein te reirei bwa a na riai n access te education. A na riai n uotaki nakon te reirei. Ngaia are e rabwa aio, te tia babaire. Ao ti nangi ni boutoka aio. Iai tabeua tao taian titiraki, te tia babaire, iaon te statutory expenditure. Ke? Ao tera riki, te tia babaire, ma I taku bwa aikai tao a bon tia ni bane ni kaekaki, ti bane ni boutokai naba bwa ti tangira ara legal system, te tia babaire, bwa e na bon operate, ao ti tangiria bwa tuua ake ti na riai ni kabwakai, a na bon riai ni kabwakaki, te tia babaire. Imwain ae I kainina au maroro, te tia babaire, ao tao bon te bubuti. Tera ngke e kona te tautaeka n anganira aia updated 2026 fiscal or financing statement bwa ti aonga ni boni kona ni kakoaua bwa ti na boni kona ni mwanen bwaai aikai te tia babaire. N na bubuti naba ngkana a kona ni kaweneaki ao n taiboranaki taian contingency warrant akea kairara 26 ao akea 3 kairara 23. Ao tera ngkana e kona te minita n te transport ni kawenea ana business case te Embraer, ke ana lifetime cost, ao tera e na aki manga rota aron ana operational cost, e na aki manga okira te auti aio ibukin te subsidy. Akanne au bubuti te tia babaire, I boutoka te bira aio i aan bukina are I a tia n taekinna are boni kaineti ma kainnanoia ara botannaomata. Ma N na bubuti te tia babaire taian ribooti ake I tangiri bwa a na kaweneaki ngkana a kona n taiboranaki imwain te committee stage ke imwain te second reading te bira aio. Ao e rabwa riki te ongora te tia babaire, ao I boutoka moan warekan te bira ibukin manga te katau mwane nambwa 2, 2026. Ao ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Ti a nakon ara tia maroro are imwina, te tia tei temanna ae karineaki mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai. Te tia tei. Tia babaire, I kukurei n reita te maroro iaon manga te katau mwane. Aio teuana te debate, tia babaire, ae moan te kakawaki bwa are a bane n riki bwaai ni kabane man te mwane. Ao I kan moana au karaki, tia babaire, bwa N na quote ana karaki te Minister of Finance. Ao ana kangai bwa, the budget cannot begin with what we wish to spend. It must begin with what we actually have. E riai ni moanaki ma ae iroura. E aki riai ni moanaki ma ae ti tangiria ni karaoi. Tia babaire, e a mwaiti ngkai ae ti ongo, tia babaire, n te ingabong aio ao riki man te kabanea n tia mataetae bwa ae ti noria ngkai e a riaon are katautau te Minita ma te mwane taian. Ao anne bukina ngke e anganira te budget ae balance. Akea rakana ao akea rikakina, tia babaire, bwa e kataia ni mwakuri n aron ana karaki ae ti na moanna mai ikai ao e na toki mai ikai. Ma tera ae ti kunea, tia babaire? E aki tau are kabanemwane. E aki kabwaraura. E aki tau are karekemwane. Ao te tia babaire, I kakauongo mairoun te Beretitenti, tia babaire, bwa I taku bwa e na taekinna bwa e na kanga n rikirake ara mwane. Bwa are ngkai arora ngkai ae ti nang maiu n te kabirongorongo, te karaki anne ae I taekinna naba n te tai ae nako, te kabirongorongo akea riki ae ti nang oki reke mai mwaina, tia babaire, bwa ai ngaia butin ara waaki n te tautaeka aio, tia babaire. E taekinaki teutana te IMF. Ao e manga taekinaki riki bwa teutana ae i matau aio. Ao e taku bwa a na kona te tautaeka e keke rikaaki, tia babaire. A na kona te tautaeka, e keke rikaaki. Ngkana ko a botaua ma te ririki 2013 nakon 2016, aio te IMF. E keke rikaaki, a na kona te tautaeka. Ao ti taungaira bwa te tautaeka ao te Beretitenti e tuangira ngkai te raraoma bwa aikai ara anga ti na karekemwane iai, tia babaire, bwa ti aonga ni kona n reke ara mwane ae bati riki, tia babaire. Ma are akea. E ti tuangira te raraoma bwa iai ara kabirongorongo ae 200 te mirion, tia babaire. Ai nanon anne, tia babaire, bwa n taai aika a na nako ao e na toki korakoran te mwane ae te kabirongorongo, tia babaire. Anne te point ae I kan draw, tia babaire. E keke rikaaki, a na kona te tautaeka ni kabuta te tautaeka aio, te waaki aio. Ana kabanemwane e a riaon ana kona, tia babaire. Ana karekemwane ake ae ti katea ngkai ao e taekinna naba n te ribooti, tia babaire, bwa e keke rikaaki. E na keke rikaaki te mwane man te ika raba, tia babaire, ae ngaia angin ara mwane ae reke iai, tia babaire. E kananokawaki Kanga bwa a taekin bwaai, ngkana a taekin bwaai aikai, ao ti a bia te assurance bwa iai te bwai raoiroi ae ti kantaningaia are imwaina riki. Tia Babaire, N na karaki bwaai tabeua, N na karaki bwaai tabeua ake a taekinaki, Tia Babaire, bwa te maroro aio. Te moan, Tia Babaire, e taekin te Minita ibukin te reirei. E taekin bwaai, te drug, ma te bwati ma tera riki. E tuai n explain raoi bwa bukin tera ae bure, ae katautau n te mwaiti ae 100 te mirion. E kanga ni bure, Tia Babaire? Ao tiaki te bure ae bebete, e? Ma aroia, Tia Babaire, ae a boni fail ara student bwa a stressed. Ao akea te bwai bwa a na kanga ngkai n waakina waaki bwa ngaia a tuaki man te USP bwa a aki kona ni karina aia bwai assignment. Bwa e tuai n itiaki bo roroi ao raia riki, Tia Babaire. Ai bon te kanganga, Tia Babaire, te kaniwaaki aio. Bwa tiaki ti temanna, Tia Babaire. Bwa iraman aomata ataei aika a reke n te mwaiti ae 100 te mirion. A tuai ni kaeka bwa iraman ataei ae a reke n te mwaiti, Tia Babaire. Tia Babaire, te kanganga n te botaki n reirei, tiaki te USP. Iaon te mwakoro bon a kan noria ami uareirei. Anne ae kan tiraua. A tuai man maintain inanon reirei aika mwaiti, Tia Babaire. Ao anne te bwai ae riki, Tia Babaire. Tia Babaire, temanna aio ana karaki te Minita n te Health, Tia Babaire. Ao ana moanna, Tia Babaire, ma ana karaki e kangai: Te kataumwane, bwa ko aki kona n tarai imwina, Tia Babaire, bon ti te katautau. Eng, te katautau, Tia Babaire, ma ngkana e rangi ni bure ae tiaki te katautau, e aki karaoaki te mwakuri, Tia Babaire. Ao aio te tamnei ae ti anganaki. E aki karaoaki raoi te mwakuri ke a kataia n angaia te tamnei ae ngkoa e balance ao e aki. Bwa ngke a karin, ngke arona bwa a karin te reirei ao e na ewa riki ana kanga tautaeka bwa e na kanga ni karekea riki te mwane, Tia Babaire, ae na balance ana budget. Eng, Tia Babaire, te budget te katautau. Ma ngkana e a nang wide te difference, Tia Babaire, ao ko ataia bwa iai te bwai ae bure, Tia Babaire. Tia Babaire, e taekinaki te RERF, Tia Babaire. Ao ngaia au topic aei a taekina ma te Minita bwa e moanaki imwain teinaomata. Tiaki ake anne, Tia Babaire. Ti rangi ni boutoka, Tia Babaire, bwa bon te tinaro raoi anne. Ma e mwaninga n taekin te Minita bwa policy ake imwina a aki irong ao a aki waekoa ni kabanea, Tia Babaire. Ao ti na uringa te tao ae 1980, Tia Babaire. Te tao aei, Tia Babaire, ngke taani mwakuri a tangira bwa a na raka aroia. We say no, Tia Babaire. Bwa I taku bwa e na waekoa ni kauarerekea te mwane n tari. Ke? Au karaki, Tia Babaire, e rangi ni bongara are mai mwaina bwa ngaia ae ti kona ni buokira ni karokoira n te tai aei. Tia Babaire, te Minita n te line n Phoenix, Tia Babaire, ti a karai bwa tera ae taekinna, Tia Babaire. N taai nako ti a bon imwina bwa te bwai n ana karaki. Ke? Aio teuana ae taekinna n te MPREA. Ke? Bwa a mataai ngkai aomata bwa ti ngaira n te Betebeke ae aera, ae ara MPREA, ao e rangi n raoiroi. Moan te kamimi bwa moan te raoiroi. Ao ti a mani kiba, Tia Babaire, nakon te tabo are e a kiba iai. E a kani boi te ririki. E a kani boi te ririki, Tia Babaire. Ao ti a mataroa naba te waaki ae ti ataia bwa e bon aki raoiroi, Tia Babaire. Iraua te ruti ae ti taekinna, Tia Babaire, bwa ti kantaningaia, Tia Babaire, bwa e na iai. Bwa ngke arona bwa tiaki kabua te moan tai, ao I ataia bwa iraua te interest ae ti kona ni karekea man te mwane anne, Tia Babaire. Tia Babaire, te bwai ae rangi ni kamimi, tai ma buakoia te koraki ake taetae naba, a tuai man kaeka te titiraki ae kangai: Ibukin tera Tiaina e aki kaoroa buun te Embraer? A na kanoa kaain Kiribati bwa ko bitaki nakon Tiaina bwa e na kaboa teuae kiba, Tia Babaire. E na kaboa teuae kiba. Kam tuai man kua ni kaeka bwa bukin tera ae kaoroa boora. Tia Babaire, a tia moa n ana uoua n te rao ae a taekinna bwa ti rineia bwa e na buuna natira, Tia Babaire. Ke? Ma ti ataia, Tia Babaire, bwa te bwai ae kakawaki n am partner. Ao ko manga bwa e na iai naba te respect ao e na taekina te koaua nakoim, Tia Babaire. Ma ngkana te bwai teuana ae karaoia are te bwai ae kaokoro, ko raraoma, Tia Babaire. Tia Babaire, e a tia n taekinna ara rita bwa teuana te boraraoi teuana karaki ma Tiaina. Ao e kangai, tai raraoma taan student i Taiwan bwa N na kaboa ami reirei n uabane. Tera ae karaoia Tiaina? N te bong are imwina ao e koroi baina maiai. Tia Babaire, ti na roko ikai, Tia Babaire, bwa otara ae I taku bwa te teretere e kangai bwa Tiaina e na kaboi taan maintenance iaon abamwakoro. N aekan ae karaoia Taiwan. Ao tera ngkai ae riki? Ae a ngure te koraki, Tia Babaire, bwa e a maan aia tai te taninga aia mwane. Ao e taku te tautaeka ma raoraona bwa a na karekea. A ngure, Tia Babaire. Ao tera boona ngaira te tautaeka? Ao te bridging finance. Ao ti anaa te taeka te bridging finance. Ke? Ti ketinna, ao taku ti nang anaia man te mwane tabeua bwa e kona ni kakoroa ana boraraoi ma Tiaina ibukin anne. Tia Babaire, anne ae ti nanokawaki iai, Tia Babaire. Bwa bwaai aikai, Tia Babaire, ao riki te rong anne n reitaki bwa ko riai ni koaua n te bwai are ko taekinna, Tia Babaire. Ao ti kunea ngkai, Tia Babaire, man te Embraer ma riki bwa aio ara partner, aio, ai bu natira ae ti taekinna, Tia Babaire. Bwa ngaia moa te kakawaki. Maroaka, Tia Babaire, ae ti bon iangoia bwa e nang aki, e nang tiku n ara constitution, Tia Babaire, bwa akea riki ara anga teuana. Ngkana arona bwa I tabeua, ao anne ngkanne, I aki uka, Tia Babaire. Ai bon te katautau. Ao tera ae reke irouia te koraki aikai ae ti aki ataia? Anne ngkanne, Tia Babaire, e taekin te rira bwa ti totoka te kaoti ma te Committee Stage, Tia Babaire, bon tera kantaninga bwa ti na pinpoint bwaai ake ti taku ngaira bwa ti bon riai n uneaki ngkana tiaki ao ti aki karaoa ara mwakuri n te auti n tei aio. Tia Babaire, Tia Babaire, anne ae I kan taekinna, Tia Babaire. Ao I kan kaokia te key point, Tia Babaire. E kekerikaki ana kona te tautaeka ni kabuta ara waaki. Bon tera? Akea ana mwane. E aki tau ana mwane. Ao anne naba bukina, Tia Babaire, ngkai akea teuana man ana motinnano ae bubura ke ira, Tia Babaire. E a bane uoua te ririki. Ao ana motinnano te Beretitenti. E mate n ikeai. Akea teuana ae e tia ni karaoia, Tia Babaire. Bwa bukin tera? Akea ana mwane. Ao e a rake taekin irouia Kiribati bwa e na karaoia. Are e bure taekinna n te taeka, tera, Tia Babaire, bwa I taku bwa e aki bora n taekinna. E mwamwanaia te koraki, Tia Babaire. Ke? Ngaia ae mwamwanaia te koraki. Ngaia ae kona ni mwamwanaia te koraki teuana. Te aomata ae taku aomata bwa te rikan, Tia Babaire. Tia Babaire, ai bon te kanganga te aeka n waaki aio. Ae ngaia ko rikan ao ko taekina ao n te moan tai ao n arana ao ti neboia ao ti rariki. Ao bon te bwai teuana ae ko karaoia, Tia Babaire, e rangi ni mimi, Tia Babaire. Aio te tamnei Ae ti nako man te katau mwane aio, tia babaire. Ko rabwa. Iai am point of order te tia tei? Te Minita n te Mauri. Ko rabwa te tia babaire. Tao boni kakawaki ae ti na point of order ma are am bwai aikai tia babaire are ngkana ti point of order ao aia kabwarabwara naake a karaoia naakai, ti aki kakaikawai. Ma ti kakaikawai tia babaire, ma ti na bon riai ni kaboi maroro. Bwa are e rineira naba kaain ara botannaomata bwa ti na kaboi aia maroro te koraki aio. N te auti aio akea te, n na point of order n ana maroro te tia tei ae karineaki mai Nonouti ae te unimwaane. Ke, ara ikawai. Ae ti na riai ni kaeka natira. I kukurei moa n taekinna bwa e kariaia bwa ngaia te mwane n tania tiaki man taai nako man ana tai England. Te kauoua, e taekinna n au maroro ae kangai, au maroro bwa te katau mwane, te katau mwane e aki tau. Ngai I taekinna ae kangai, te katau mwane, ko boni katau te boko, ke ataia bwa akea mwaakan Atua, ke? Ao e bon taekinna naba ngaia anne raoi te bwai ae taekinna. Ae ti na riai n ataia, te katau mwane, te katau mwane, bwa ti aki ataia bwa a na iraua raoi ae na koro. I taetae n aio tia babaire, I aki kakaikawai. Ma I kaboa aia taeka naakei bwa inaomatau anne. Ko rabwa tia babaire. Ko rabwa te Minita. Ara tia maroro ngkanne are imwina. Ai am point of order te Minita n te Aono Raina. Ia. Ko a tatanrake Honourable Speaker, ko bon ongo bwa e mwaneweai te tia tei mai Nonouti. Ao e atongai bwa au maroro akea nanona ae aki ota te botannaomata aei. Ai kawara ngai. E? I aki kumekumea te tia tei mai Nonouti, ma tao N na kaeti rongorongo ane e mwanewei ke. Ti maroro, ana moan e taku bwa I aki maroro iaon ana kumean ana mwane te Emperor. Ma I maroro iaon bonganan te wanikiba te Emperor. Anne au maroro. Tera bonganana ao tamaroana irouia naake, ao e atongai bwa I a maroro n akea nanon ke. Ai maroroakina. Te kauoua, te Emperor, te Honourable Speaker. Iai ana mwane Kiribati. E rawata ara mwane n tania. Ke? Ngaira, aio te tautaeka ae tobwa te I-Kiribati. Ti karaka booia taani mwakuri. Ngaia e aki karaka booia taani mwakuri, e kamotirawaia kaain te Union, a kaokia nako abaia. Ao e katiaki are i Tanaea. A kabuekaki mwaneaba aika tenua, are i Tanaea, are n KTC, ao n te onnaoraki. E karakai booia, ao anne au point of order. Au point of order. E nang raoiroi ae I maroroakina te tia babaire. I maroroakina bonganan te wanikiba te Emperor. Ao e tekeraoi iai Kiribati ngkai ngaia te moan n te Betebeke ni karekea te wanikiba te Emperor. E tamaroa, I taekini tikiraoina ma raana. Ke? Ma e na aki kabure au rongorongo te tia tei ae karineaki mai Nonouti. Ko rabwa Honourable Speaker. Ko rabwa te Minita. Ao ngkanne ara tia maroro are imwina bon te Minita ibukin te botaki ni mwakuri are te rongorongo, itoman ao mwamwananga, Honourable Alexander Teabo. Te Minita. Ko rabwa Honourable Speaker. Ao koaua ae kanga ngai, kanga I bon karakoi n iango ni maaman n te ingabong aei. Ma aron ae e a bon roko naba irou kanga te mimi ngke e a kataaki ni maroakina te katau mwane aei. Ao e a totokoaki te kantaninga ae I taku bwa e na buoka riki aron Kiribati. Aron te bwai ae e ngae ni fail man taai aika nako. Te atungaru. Manga te atungaru riki. Ke? Te kibakiba ae kanga ngkoa ti na uarokoaki. Ao e aki kukuakora nanon aei, ma ngkekei, ma ngkekei, ma ngkekei. E tuai ni ikawai Kiribati. Ngaia kanga I bon mimi ao I taku, e aera rakai ae tao ti nang kakoroa nanon are I a kantaninga are e aki kukuakora nanona ngkekei. Ao ti nang kakoroa, e nang taraan koro n ae ngaia e roko te TR, tia babaire. E nang kanakoaki te wanikiba ngaia are ngaia e roko, are e kabinenakoaki. Ao e katuaaki Kiribati, iraua te mirion ae kabwaka man aia rawa ni kan ongo te advice are anganaki. Ao ngke ngkai ti a totoka nako iaon te karikirake aei, tia babaire. Ti a kibakiba ngkai. E a oki baara bwa e a manga maiu Nauru. E? Ao e a tia roko n te tai aei. Iai, ko na noa, e ira ana maungatabu, e ira kaukan ana maungatabu te KBC, I kamauria kaain te KBC, tiaki te KUC, te KUC. Ao I aki kukurei ngke I roko n te maungatabu. E taku te aeka arei, e teira te Atua n te tai aei nakon ana tai. Ke? Kanga te aeka are te Atua e babaire bwaai ni kabane. Ao e boni mimiti. Ao Bwa tao te maungatabu aei ti nang kawenea ngkai te aekaki n tai. Aio taina. Iai au statement are e na katokaki ningabong iaon te bwai aei. Bwa ai aron nanokawaki n noria taian ware ae a wene ni buratata. Ai bon kabuakaan te karikirake aei tia babaire. E uarokoaki te ware nakon 60 te mirion te US. 55 te mirion te US. A bon okoro ma ara ware ikai nanobaira. Ao a reke mai ao a reke ikai. Ai are iai te komete state ti na tara te itera aei, te bwai aei bwa ti na maroroia. Bwa e tuai man bwai ibukin abara ae Kiribati ae ti mena i nuka ao ti nang remote ao ti nang ra, ao ngaia ae iai baina ni kiba nako tinaniku. Ao antai ae na kakoroa nanona bwa a na aki mai waera, e aki okoro nanona irouia. But it was not the right time. Are bon iai ana tai teuare ngaia e anga te mwioko. Kam a rimoa ana tai. Ao ti na kawenea raoi aei. Te katau mwane aei, te manga katau mwane aei tia babaire. E taku te taeka, akea ana kona te tautaeka. Ngkai ti tuangaki bwa 1.74 te birion ara mwane. Ae ara mwane akana i rarikina, akana tiaki kanoan te RERF, bwa anne kanoan te RERF ae 1.74 billion, te birion anne. Ao i tinanikuna ae bon ae aoraia ngkai i rariki, ae ti ataia ae ti kona n anaia, ti kona ke, bwa ara buffer nakon ara katau mwane ngke ni karokoira ngkana iai tao ae ti tangiria, 286 te mirion. Ao ara katau mwane ae 400 tabun te mirion. E a tia n roko angiina bwa iraua ngkai te ririki? Sorry, iraua ngkai te namwakaina? Ti a roko ngkai n Aokati. Ai ti iraua ngkai ae ti na manga katau mwane? Ti aki tara 400 tabun te mirion arei bwa ngkai bon te mwane ae ti, ngaia ti bubuti 1 te mirion bwa ti na karokoira riki te, bwa are ti tao, ngkana kam bon nora te supplementary, ngai bon akea boon te embure aei. Bwa are aio are e na boni kaboa Tiaina. Aio e kaman tiainaki te boraraoi iaona n 2016. Ao e karineaki boona naba n tai arei. Ao iai naba te clause n te boraraoi arei are te escalation price. Ngkana e na maan te, ao iai boon bwaai ae bibitaki. A bibitaki boon bwaai. Ao anne ngaia ae kariaiakaki n te clause arei. Ao ngaia are ti a roko n anne. Ma e a tia n ataia Tiaina bwa boon te bwai arei ngke e tiaina, 30 tabun te mirion. Ao e a tia n ataia. Ao anne ana mwane are e katauraoia. Ao ngkanne ngkai taai aikai, ngkai ti a roko te, ngkai ti nang anaa te, ao e roko te cost. Ao anne ngkanne te bwai ae ti riai, e nang common sense anne. Bwa ko bati n nang tataninga ana mwane Tiaina. Ao iai te timeline are iai te cut off date are ti na kakioa. Are ti nang anaa te mwane aei, e koro ti nang kangai nakon Tiaina, are Tiaina naba e short ana mwane. Ti riai n reasonable. Tiaki n ti na push ara donors. N na kangai kaboa te onobwai, kaboa tera, kaboa, ara kainnano akanne. Kanga ti a mamaanga ngaira Kiribati ngkana aia aekaki anne. Ti nang bane ni kainnanoa ara, bon ara bwai, ara bwai ae kanga ti, ao ngaia ti nang nako ni manoa ara partner n aekakina anne. Tiaki kanoara anne. Tiaki kanoan te tautaeka aei. Bwa ti na nako ni bubuti, ngke arona bwa bon, e koaua bon te onobwai, N na ti taetae iaon te onobwai imwain. Bwa kanga I taraia te onobwai aei, unin kanoan te recurrent ngkoa. Neboa. Ao e a kanakoaki nakon te development irouia ake i mwaira. Ke? E nako te development. E anganaki Taiwan bwa ai tabena. Bwa Taiwan e nang aera ni mwanena ara onobwai. Ke? Ao ngkai ti a tia ni baronga anne, ti a tia ni baronga anne. Ti a tia ni baronga, ngkai ti a nora te kabuanibwai n aei. Bwa are tao Tiaina e bon kangai, uara e bon aia onobwai ao bwa are Tiaina ke, I na tao nora irou. Ao N na kakaboa aia onobwai te aekakina aei. E koaua bon te riai anne. Ti a karaua raoi n taraia. Ma abara bwa e na riba raoi, e na, ke? Ngai I mena bwa a na te riba raoi irou, ngai I tangiria bwa Kiribati e na riba raoi, e na. Ao ti na aki bubutira ni katangaina Kiribati kanga te aba ngai, e na tera ni muna are ke n na. Anne raoi te. Ai. Ngaia are te embure aio tia babaire n taekina. Anne au point. Ao ti bukina tiaki ni katau mwane ikai. Tera? Ngkana te manga katau mwane aei, te onobwai. Bwa tiaki kanoan te recurrent. N te auti ni maungatabu aei, ti na kanoa te mwane are iai waakan te auti aei. Ke? Ao anne. Kanoan anne, ngkana ti na ongomai, kanoa, ngke arona bwa e mena ikai te, tera, te onobwai. Ao e na iai ti na kona ngkanne ni kanoai. Ngai I taku bwa anne bukina are e tia karina. Bwa are e mwaing nakon te mwane, e na mwanena tinaniku. Ke, ao ti aki kona ni ununaki anne bwa are ti aki kona, akea n ara atu ni mwane ae ti na tei, ae ti na manga kanoai. Bwa ana atu ni mwane temanna ae ti anganna bwa e na kakanoai. Ao tiaki ngaira. Ai are e riki n reke boon aio bwa e a roko ara cut-off date. Ao e karokoa, e kaman kawenea bon ana mwane Tiaina inanon baira are kangai, ao aio 50 percent aio moa. Ngkana e nang roko te tai arei ao kam a tuangai 50 percent ao e a manga kabwaka. Ke? Ao anne ara kanoan are e ata te bo man te tai are ti a inaaki 2016. Ke? Bwa are uoua ara wanikiba ae ti na kaboi, are ti na kaboi n te tai arei, ao ngaia akanne a kaman wene kataubuku akanne Tia Babaire. Ao ngaia are e reke te aeka ni period are ti tataningaia arei bwa ti taninga tia n te moan ae ti a roko iroura, ao ti a manga taninga te kauoua arei, ao ngke e roko ngkanne ao ti a butika ma te clause are te escalation price. Ke? Ngaia are anne te raka. Ao ngkanne te raka anne ao ti a kataia kanga e roko te cut-off date ti nang riai ni karaoa aio. Ao ngaia are e reke ngkanne ti a butia te tautaeka ngkana e kona n nangoa aio ma te kantaninga bwa ara reitaki ma Tiaina iaon aio e na bon okirira te mwane, e na bon kakoroa te mwane Tiaina bwa are bon anne ana mena, anne ti a kona ni karaoia imwina. Ma ti nang kan, bwa are iai naba ana financial year te Tiaina. Ke e a tia ni katautau, e a tia ni katau mwane ana mwane, ana auti n tei are, ke are e na bon, ngaia are kangai iroura e na raoiroi ke ti kanakoa n aron aio ma ara reitaki ma Tiaina, bwa are bon raora ti na kona ni manga karekea ngkanne te difference anne ni kaokia nakon ara mwane. Ma ngaira bwa are bon ara bwai ao ti iangoia bwa e nang take off Tia Babaire. E nang take off Tia Babaire te tera, ao bon ibukina Tia Babaire, tao bwa ngkana ti tara naba te taai aikai, te cost ma baika riki n te aonnaba Tia Babaire. Ti bon nora te bwai te pandemic are bon oreira n te moan tai arei. Bwa are 2018 anne ae ti sign-ia. Ao ngkana I ongo ngkana 2018 ni karokoa ngkai, ni karokoa ngkai Tia Babaire. Te pandemic are anne e na bane iai te escalation price, e karika te, e manga iai te kanganga n aron te taian buaka, bubuaka i Ukraine ao manga te manga ma Iteraera ao manga te Middle East ao anne naba te bwai ae riki, aika riki. Ae a bane n escalate ana cost ngkai Tia Babaire. E tangirua te aonnaba, aikai e bane n ota te aonnaba. Ao e bane ni katoka taian kiakia ao e bane, ngkai e manga birereke bon te bwai n te Middle East arei Tia Babaire. Ao anne ngai I taku bwa ara kantaninga bwa kam na noria bwa iai te bitaki n te cost ae ti a tia ni karaoi. Ao bon akea n ara katau mwane Tia Babaire, bwa are e uoti ae bon tibwanga n Tiaina. Ma ibukina bwa ti tangiria bwa are bon ara bwai ae na riai n reke. Ngkana ti na okira Tiaina, e na manga through the process, ke? Ao te bwai aei, iai te cut-off date ae ti anganaki are inanon Turai are ngkai, ke? Ao anne bukina ae ti a bubuti nakon te tautaeka ngkana e kona ni kanakoa i aan tera. E kanakoa moa ma ara reitaki ma Tiaina iaon aio, e na nako. Bwa te bwai ae e na oki. Tia Babaire, a rangi ni mwaiti te kanoan te maroro iaon te katau mwane aei, tao te subsidy are ia, are ai Kiritimati, are aio Tia Babaire, te service ae ti taku bwa e nang buangana ibukia kaain te itera mai. Aio te service ae ti bon tangiria bwa ti na maintain bwa ngkoa ae karaoia te Fiji Airways ao ti na nako ngke e a katoka te Fiji Airways. Ao e na urua ngkanne, are ngaia are ngkana a reke uoua aikai ao e na riki te competition irouia rabwata aika airlines aikai. Ao aio karaoan te tautaeka Tia Babaire bwa e riai ni katangaina, n tara te kainnanoan te service aei nako Kiritimati bwa bon te bwai ae riai. E na riai ni kaweneia te choice nako i aan US n are iai aika a kona n toka n aia passport ni kangai nako ikei, ao iai aika a na kona n toka n direct nako Kiritimati. Ao a taki n aki Kiritimati ni manga kangai. I taku bwa anne akea kakewea, ti bon kainnanoa te aekaki n service anne. Ma e koaua ae te katau mwane ae ti kawenea ikai Tia Babaire, are aio te aekaki n boraraoi are te service ae rang bubuaka aron itera aikai, te charter ke. Ti kataia, iai ara reitaki ma Nauru iaon aio, ti a tia ni kataia ni karaoia, e na kataia n noria kanara. Ti a tia ni maroro ma ngaia iaon te price naba are e kataia ni karokoa aio ma aron taian service ni kabane. Ti a tia ni kawenea. Ao ti tuanga are ngkai tara am Nauru iroura, ko aki rangi reliable iroura. Ke, ko bon aki reliable, ao ara botanaomata a unguraungura iroum. E a tia n Nauru ngkai, e a tia ni manga karaka ana wanikiba ke, ma are e na riai n ota bwa iai ara wanikiba ngkai ae te Embraer, ke, ngaia anne are ti nako ngkai ni katau bobonga n are ia, n are a na boni kanakoa rongorongo ningabong, ma ti nang katau bobonga ngkai i Australia, ao ngkoa are e na waekoa n tauraoi, a bon inanon tao te namwakaina aikai, ao ngkanne ti a kona ngkanne n taraia bwa a kona ngkanne n noria bwa aio ngkanne e reke ara bargaining power n te koraki aikai. Bwa e a bon tauraoi ara, e nang korakora te benefit ae kona n reke ara wanikiba aei. Bwa a kona ngkanne n taraira bwa iai iroura te bwai ae e kona n e kona ni kabonganaaki, ao ti kona n ae ti a bon kabongana ara wanikiba aei n itera tabeua aika ti na itera Kiritimati aio, Tia Babaire. Anne te bwai I kan katerea. Au kantaninga bwa e na riai ni kabong n na bon maroro iaon aei, ngaia I aki na maroro iaona ngkai bwa I na kanakoa raoi au maroro iaon te karikirake aei nakon te ingabong. Ai ti maroro iaon te katau mwane aei, Tia Babaire, bwa ti a kangai ngke I a taraia te maroro iaona, ngai e rang kabuakakaaki, e rang kabuakakaaki, ao ngai irou te karikirake ae ti kataia ni karaoia bwa ti na kamaiua matan te bwai ae ti taku ae ti on rimwabwai irouia kaain abara ae Kiribati. Ai ngaira ngkai te roro ae kai te auti n tei aei, ti a bane te roro ae boou. Tao ko iai kaain roro ni kawai, ni kawai, ke? Ma ngaira ngkai te roro ae boou, au kantaninga bwa ti na bane ni bon te bwai aei bwa e nang riai n toki ni manga roko inanon te auti n tei aekakin te aekakin bwai aei. E nang bon buti iaon, e nang bon buti. E nang bon toki kunana, e nang bon karaoa te kiba, ara wanikiba n aekakin aio are ti a tia n rineia are te Embraer. Ao koaua n taekina te Minita n te ririki. Tao bon koaua ae tao tabeman tao te wanikiba aei bwa tao e aki rang, ao e aki rang, bwa kanga ti a bon mimi bwa e rang biri ngkai. Kanga e taraaki te wanikiba aei bwa e rang friendly nakon te environment, e rang economical, e rang korakora, ke? Ao ngkana ko bon karaua ni katinea te Embraer ma te Boeing ao te Airbus inanon te bwai aikai, ao ti a nang te advice. Ao e nga riki ae ko na bon noria ae raoiroi riki. Anne, kam na tarai. Tia Babaire, e taekinaki are e aki tauana kona te tautaeka aio. Ma e taekinaki naba kangai, e rangi n tau aia kona household. Taian household ngkai. Te ribooti are e tia ni moa, ae a bon karaoia ma kaain tinaniku. Ao a kawenea nakon te tautaeka aei. E rangi ni bubura aia mwane kaain te household. E rangi ni maiu raoi. E rangi ni maiu raoi e a bwaka aia mwane, e rangi ni ota te mwane ae bwaro nakon te, ke? Ngaia are ko kona n tara are kai taran te bwai ae rang te GDP ma te GNP, taran te economist ke. Ao kai taran ko na measure te bwai ae ni kukurei am botannaomata naba ke tao, a te happiness arei, tia babaire. Ke, te ribooti arei, e tia ni kaweneaki nakon te tautaeka ni Kiribati. E noraki Kiribati, e noraki te household i Kiribati, a rikirake aia konabwai. E aki tau aia kona. Ke? Ma koaua, te tautaeka aio, bon ngaia e kaboroi baikai nakon te botannaomata. Ke? Ao anne bon bukina, I taku bwa, e tao te World Bank, e kona, te IMF, e kona n tarai te angle anne. Ma ko na bon nako n taraia aomata aika nako raoi tara, rin nako buki. Tao ngkana nako buki te aomata, te World Bank, e katuatua ma te rebwerebwe ae nako ngkana e nako raoi n ribooti. Te mwakoro ke? Are, a karaoi ribooti, a bon taratara man aekakin anne, ao tao man taian figures ma tera, ma bon, te reality tia babaire. Are bon namakin ara bwata n tei Kiribati. Are i aan ana auti. Anne raoi te reality. Tiaki te reality are i nanon ana boki te IMF. Bon te reality raoi are bon namakinna te I-Kiribati i aan ana auti. Ao ngkana e namakinna bwa e a ana mwane ni katoa te tai anne, e ataia bwa iai te katau mwane ibukina. Iai te katau mwane ibukina, e kakanoaki ana bua ni katoa. Ke? Ao anne ae na ataia te IMF. Bwa e ngae ngke e taku bwa iai kerikaaki raon te tautaeka, ma iai ara anga ni kakorakoraia ara botannaomata. Ao I a taninga te Community State n iteraaki tabeua, ma I tauraoi ni kabwarabwara au iteraaki tia babaire. Ma anne te principle ngkai, ao e rabwa, I boutoka te bira aio. Ko rabwa te Minita, ao I tara te tai ae e nang bon boou ara tai, ami tai ni katawanou. Ai aron ang kam tirawa te auti ngkai ni karokoa manga te aoa 2 n te bwakantaai. Tai titiringami taura, akana ami mic bwa are ti aonga n are e na bon rimwina nako n te bwakantaai. Ai motirawa man te auti.